Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, ni bula, ni bula, ni mata vinaka mai, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, ka 24 tiko ni siga ni vula o Okotova. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina. Duidui na siga, duidui na vanua, duidui tale tu ga na gauna. Vei keitou mada ga ena vanua levu oqo Amerika, e duidui tale tu ga na gauna. So na vanua keitou veisivi tiko na 3 na aua, 2 na aua, 1 na aua, ia eda vakavinavinaka tiko ni rawa ni da mai sema tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Se mani vei ga na vanua ni dui sema tiko mai kina, au kidavaki kemuni, kau sureti kemuni meda na veitomani tiko yani ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai. Noda iwase ni gauna dau rogoci tiko ni sivi na 4 ena 10 na miniti. Ni tiko kina na Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni insurance ena insurance coverage ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Na kena vakamatailalai au na qai vakamacalataka yani, kau sureti kemuni tale tiko ga, dua tale tiko na noda vulagi dokai, oya mai na 6 ki na 7 na kaloko. Au sureti kemuni meda na sema tiko ga yani. Au kerea tale tiko ga na nomuni veivosoti ena noa au a vakamacalataka tiko yani ni na mai tomana tiko na veiqaravi o Tupe nikua, ia dua ga na osooso ka sega na leqa, da sa mai veitomani tale tiko yani kina ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Kau dau sureti kemuni tale tu ga kevaka e tu eso na ulutaga se beka na ka o ni gadreva meda mai veiwaseitaka tu ena noda vatavata oqo, na noda iwase ni gauna vata ena veiyakavi, ni qai volavola ga mai, rawa ni o ni vola mai vei au ena Messenger, Una Vunidakua, se vei Tupe Peceli Nanovo, rawa tale ga ni o ni volavola mai vei Talei Matakibau. Oya na veigaunisala eso rawa ni o ni na veitaratara mai kina, kevaka e tu eso na ka o ni na vinakata me na mai lewe tiko ni noda porokaramu ena veisiga, dau rogoci tiko mai na 3 ki na 7 na kaloko. Ia kevaka o ni dau calata na veiporokaramu vakarautaki ena veiyakavi, se so beka na veitalanoa me vaka na neirau a mai veitalanoa tiko na noa, dua tiko na noda vulagi dokai ena yakavi na noa, kevaka o ni a calata na veitalanoa ya, o ni via rogoca, rawa ni o ni qai laki rogoca tale tiko yani ena Radio Bula Duavata YouTube channel. Rawa ni o ni sema tale ga yani, ke rawa ni o ni qai subscribe tiko yani kina, ena veivuke sara tiko vakalevu ena kena sagai tiko ga me toso tiko vakatorocaketaki tiko na veiqaravi ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Nomuni itokani oqo, Una Vunidakua, au via vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Dou bula vinaka Ilaitia Tamaibeka. Au vakabauta ni sema tiko mai na siti levu e San Francisco, o Ilaitia, ni bula vinaka. Tawake Qalo, ni bula, ni bula vinaka. Ni sema tiko beka mai vei na yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Nau Pasipa Nene Levu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Sacramento. Vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na sema tiko qori mai na Rere. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Taka kei Moji, congratulations ena nomudrau pei. Vakanuinui vinaka tiko ni rau sa mamada ka rau bulabula vinaka tiko na veitinani ena siga levu nikua. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou mai Nadawa, dou bula vinaka. Sega tale ga ni dau guilecavi tiko kina na matavuvale dou sema tiko mai Sydney, Australia, ena yakavi nikua, ni bula, ni bula vinaka. Vakabula tale tiko ga yani vei Nei Latileta, na Waqaliva, au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko na iTaukei ni siti levu e San Francisco. Au via vakabula tale tiko ga vei Mrs Amele Tarakinikini, sema sara tiko mai New York ena siga levu nikua, ka da na mai veitalanoa tiko yani, oya na 6 ki na 7 na kaloko, ni sema tiko ga mai. Sa taqamu o Ravasua, sa taqamu, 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 sa tadola, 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 dola, dola. O na ia yare, o na ia, o ia me ra totoro. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Rui mosi vei au nomu vosa ni tatau. Nanuma tu, rosi ni utomu dua bau. Na temaki ni yalomu mai kavoro na utomu. Solisoli sa maumau mai Levuka, Ovalau. Ia sa dina sara, lekaleka na gauna, au loloma veikarua. Ratou mai seretaka tiko yani vei keda na ilawalawa na Gauna Vou Group, sa dede, sa dede, da qai mai rogoca tale tiko na domodratou. Da vakavinavinaka tiko kina ki na noda vatavata na Radio Bula Duavata ni rawa ni da mai rogoca tu eso na sere makawa, na sere vou, na sere kauta mai vakavoleka na vakanananu ni veigauna sa oti yani, se na sere beka rawa ni da kaya na sere rawa ni na veivakauqeti tiko, levu sara tiko na noda taledi, na taledi vou, kau sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai na yakavi nikua ena tavoci tiko kina e dua na nodratou sere qo, ratou na nodratou sere vou se bera tiko na kena video, ratou se kerekere tiko ga, kerekere mada ga mai me vakatagitaki mada ga yani na sere o ratou na Dewala kei Nasau, e? Soko Ciri ya na yaca ni sere, Dewala kei Nasau na ilawalawa na yaca ni matasere qo ka au kila ni vakaitavi tale tiko ga kina o Keri Damudamu, turaga tau Keri Damudamu, au sureti kemuni oya mo ni qai nanamaki tiko ga mai na dua na gauna lekaleka oqo, eda na qai rogoca tiko kina, tavoci tiko yani ena Radio Bula Duavata. Au via taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka tiko mada ga kina, veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na se qai sema vou tiko mai ki na noda vatavata oqo. Au kila ni so na yaca au qai raica vou tiko oqo, ni bula, ni bula vinaka. Kevaka ni se qai sema vou tiko mai, keitou dau kerekere tiko ga, kevaka e rawa ni o ni qai wasea toka yani, dua toka na like, follow us, ni qai wasea toka yani na nodatou vatavata, tiko tale ga na YouTube channel, ke rawa ni o ni qai subscribe yani ki na YouTube channel, ena veivuke sara tiko vakalevu na neitou sasaga tiko na Radio Bula Duavata me qai cava na yabaki oqo me da sa yacova tiko yani na 100,000 na sema tiko mai ki na noda vatavata oqo, me vaka ni semati keda kece tiko, se mani yasai vuravura cava eda tiko kina, levu sara na ulutaga momona, ulutaga vinaka, dau veivakauqeti tiko, veivakararamataki tiko, dau mai cauraki tiko yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Kau sureti kemuni gona kina mo ni nanamaki tiko mai, 6 ki na 7, keirau na mai veitalanoa tiko yani kina kei Mrs Amele Tarakinikini. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa na kilai koya tiko, so beka era se na bera tu ni kilai koya, sa da na dau rogoca tu beka ga na yaca. Ia, au sureti kemuni ni qai nanamaki tiko ga mai, ni sema tiko ga mai, ni wasea tiko yani na noda vatavata oqo. Au via kauti keda mada mai ki na gauna sara ga oqo, na veika e lako, rawa niu kaya na veika e yaco sara tiko ga ena gauna oqo, e ya na ivalu levu mai Isireli, na nodrau veivaluvaluti tiko na matanitu e rua, ka sega ni ka vou vei keda, e? Rawa ni da kaya sega ni ka vou vei keda, vakabibi tiko keda na lotu vaKarisito. Na veivaluvaluti ka yaco tiko mai na tokalau e loma, Jerusalemi, kei ira na Palesitainia, na vanua lailai, vanua lailai, rawa niu kaya na vanua lailai sara ga na Gaza Strip, e? Ia, qai vakasamataka na vanua lailai oya, e rauta ni 2 na milioni na lewe ni vanua, e, se na tamata era bula tiko kina, levu sara na itukutuku eda rogoca tiko, kevaka eda vakamuria tiko vakavinaka, se da vakamuria tiko vakavoleka na itukutuku ni veika eso e yaco tiko mai na yasai vuravura oya, eso era sa vakaloloma dina, o ira na mai mate wale tu, mai kedra wale tu na isamu ni dawa ena nodra veicacati tiko ga o ira beka, rawa niu kaya, o ira na veta i cake. Ia, ko ga ya, au kaya ni qo na ivalu e sega ni ka vou vei keda na lotu vaKarisito. Ia, au via vakatagitaka yani, au via vakaraitaka mada ga ni dua na video qo, me rawa ni na soli vakasama tu vei keda, rawa ni na veivakadeitaki tiko baleta ni o keda rawa ni da kaya ni da lotu vaKarisito. Eda na to tiko vata kei ira na Isireli, e? Vata kei ira na Isireli mai Jerusalemi, ia tiko tale ga o ira na Palesitaina, Palesitaina, ka ra sa lotu vaKarisito tale tu ga, e? Ia au nanuma meda na rogoca mada ga, da sarava mada ga e dua na video qo, qai rawa ni na vakavure vakasama tu ena noda vakasarava tu, da vakamuria tiko na veivaluvaluti ka yaco tiko mai na tokalau e loma, e? What you hear in most of the media and the truth. I'm going to tell you the truth. I was the commander of British forces in Afghanistan. I have fought in combat zones around the world, including Northern Ireland, Bosnia, Macedonia, and Iraq. I was also present throughout the conflict in Gaza in 2014. Based on my experience and on my observations, the Israel Defense Force, the IDF, does more to safeguard the rights of civilians in a combat zone than any other army in the history of warfare. Why is this so? Firstly, Israel is a decent country with Western values run on democratic principles. Israel has no more interest in war than Belgium does. In fact, Israel has never started a war. The only reason it ever goes to war is to defend itself. And it has to defend itself because, unlike Belgium, it is surrounded by countries and armed groups that want to destroy it. Secondly, Judaism, with its unsurpassed moral standards, remains a major influence on the citizens of Israel. I say this as a non-Jew. Thirdly, the army is composed overwhelmingly of citizen soldiers. Israel's a small country with a small professional army. To fight a war, it depends on its conscripts and its reservists. These are ordinary citizens, from professors to plumbers, called upon to defend their homes. They don't want to be fighting, and they don't want to harm others. Nowhere was the essential morality and decency of the IDF more evident than in the Gaza war of 2014. If ever there was a purely defensive war, this was it. The war was started by Hamas, the terror organization, designated as such by the US State Department, that runs the Gaza Strip. In the first 6 months of 2014, Hamas launched hundreds of rockets at Israeli civilians. After repeated warnings from Israel to stop, the Israeli Air Force finally conducted precision strikes to halt the rocket fire, and the IDF advanced into Gaza to destroy a network of terror tunnels that Hamas had constructed to attack Israeli communities near the Gaza border. The IDF took extraordinary measures to give Gaza civilians notice of targeted areas, dropping millions of leaflets, broadcasting radio messages, sending texts, and making tens of thousands of phone calls. Let me repeat that. The Israelis called Gazans on their cell phones and told them to leave their residences and move to safety. Never in the history of warfare has an army phoned its enemy and told them where they're going to drop their bombs. Many IDF missions that could have taken out Hamas military capabilities were aborted to prevent civilian casualties, increasing the risk to Israeli citizens and soldiers. Despite all of this, of course innocent civilians were killed. Every war is chaotic and confusing, and mistakes are frequent. But mistakes are not war crimes. Hamas, on the other hand, committed war crimes as official government policy. Hamas deliberately positioned its military assets among the civilian population, hiding weapons in schools and hospitals, and placing rocket launchers alongside apartment buildings, then forced those civilians to stay in areas they knew would be attacked. They also instructed their people to report the lie that every Gazan killed was a civilian, even if they were actually fighters. And if there were no civilian deaths, Hamas made them up. Numerous internet sites show Palestinians elaborately staging sniper victims and smashed ambulances, among other phony horrors. It's so common, there's even a term for it, Pallywood, as in Palestinian Hollywood. Ironically, it's the leaders of Hamas themselves who best understand the extraordinary measures the IDF will take to protect innocent civilians. They take full advantage of Israel's decency and adherence to the laws of war. No army takes such risks in order to protect civilians as the Israeli army does. I say this as a professional soldier. I say it because it's true, and people who care about truth should know it. I'm Colonel Richard Kemp for Prager University. Join Prager University. Click here to subscribe to our Ena Radio Bula Duavata, au nanuma meda rogoca mada ga eso na ka rawa ni na soli vakasama tu ena noda vakamuria tiko na ivalu levu ka yaco tiko oqo mai na tokalau e loma. Sa vo toka e 21 na miniti me 4 na kaloko, sivi na 4 ena 10 na miniti, rogoci tiko kina na noda iwase ni gauna, e dau rogoci tiko ena veisiga Tusiti, ena veiyakavi ni Tusiti, oya mo yavalata, de o na qai calata. Veitokoni tiko kina na Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni insurance ka rawa ni kaya ni ganiti keda na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua oqo Amerika, se da gole mai vagade, se da sa gole mai me da sa mai vakaitikotiko tudei, e rawa ni na dua ga vei iko na policy se na coverage ena Lincoln Heritage Life Insurance. Tomani tiko na noda vakarogo sere ena yakavi nikua ni sa vo toka e 20 na miniti me 4 na kaloko. Sere ka tarava, au na via vakabula tiko kina vei Mosese Saukuru, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na Vunivaivai levu mai Ba, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Rugurugu tu na draki, isa, au rogoca tiko ni tolu na cagilaba, soli tiko na kena ivakaro, ia tolu beka na cagilaba e tiko ena Pasifika, caca wiriwiri tiko qori, ia au sa vakanuinui tiko yani vei kemudou, vei kemuni kece sara na sema tiko mai vanua, mai noda, mai Viti, ni da sa na vakavakarau tiko, se da sa na yadrayadravi tiko, e. Vinaka ni ra sa tiko na kena dau ni draki, me ra na dau solia tiko yani na ivakaro ni draki. Vakabula tale tiko ga vei Jemesa Peteroni, bula vinaka, bula vinaka naita, Lasarusa Tokailagi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei marama Tauvu, Mareca Lalagavesi, kei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Sydney, Australia. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Oti qo na qai vaqara yani na nomudou sere, bula vinaka, Lalama Mere, Maca Raiyawa, ni bula vinaka Margaret Caginibua. Vaka tale ga kina vei Talica Raikoti, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemudou na marama, vinaka vakalevu na qaravi tavi tiko mai na tai ni vuravura qori. Vakabula tale tiko ga yani vei Titilia Gibson, ni bula vinaka Titilia mai Raiwaqa. Bula vinaka Dan Bale, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Nausori mini bus stand. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, vaka tale ga kina vei Semaema Ratila, vinaka na sema tiko mai Maro Sigatoka, vaka tale ga kina vei Dan Bale kei Naibuka Nailagoliva. Ni bula vinaka Naibuka, isa, Papua New Guinea. Vakanuinui vinaka tiko yani, sa vica beka na kaloko mai yasana qori. Vakabula tale tiko ga yani vei Jerry Philip, vinaka vakalevu na sema tiko mai Jerry. Waisea Bushanti, vinaka, vinaka na sema tiko mai na Wee Island, mai Savusavu, isa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na sema tiko qori mai na Garden Island tale ga, vaka tale ga kina vei kemudou mai Savusavu, Laveti Baleisuva, ni bula, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena vuku ni vakavakarau kei na veiqaravi ni lotu vula tolu. Au nuitaka ni sa toso vinaka vakacagau tiko na vakavakarau, vaka tale ga kina vei Litiana Daveta. Bula vinaka Litiana, vakanuinui vinaka tiko yani. Vei Nei Lachileta na Waqaliva, ratou vakanuinui vinaka tiko mai na gone. Vaka tale ga kina vei tinai Jason kei ratou kece sara na Maku. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Ilaitia Tamaibeka, kei kemudou kece sara na sema tiko mai Nabua. Bula vinaka sista, Vasemaca Tamanivalu Setareki. Dou bula, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou mai, isa, dou sa gunu ti mada ga mai, au sa na vakatara tiko yani sa na qo. Vaka tale ga kina vei Ilaitia Liuta, ni bula vinaka mai Matacaucau, Tailevu. Isa, bula vinaka, naita sa naita ga, e. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, na ika24 ni siga ni vula o Okotova, ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. vakarau. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda parokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tini ika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Totoka na itavi sere oya mai vei iratou na Waikoula ni Gauna Vou kei Tavua, kauta mai kina na gauna ni sa vo toka e 7 na miniti me 4 na kaloko, sivi na 4 ena 10 na miniti. Na noda iwase ni gauna vakarautaki ena veiyakavi ni Tusiti, mo yavalata, de o na qai calata na veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni insurance ka ganiti keda vakalevu na iTaukei, keda na kai Viti, ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Vei kemuni na dau vakatataro tiko mai, vei kemuni mai Viti kei na veiyasai vuravura tale eso, o ni dau vakataroga tiko mai se rawa ni dua tale ga na nomuni life insurance ena Lincoln Heritage, ka ni rarawa ni se sega ni rawa ni yaco yani e yasana qori, se tiko ga eke i Amerika, se mani state cava o ni vakaitikotiko kina. Vakavo ga vei kemudou mai Washington, se bera tiko ni sega tiko ni sa na rawa me tekivu oqo na coverage vei kemudou mai Washington. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, sema tiko ga mai, sivi na 4 ena 10 na miniti. Ia, 6 ki na 7 na kaloko ena yakavi nikua, dua tiko na noda vulagi dokai. Keirau na mai veitalanoa tiko yani kei Mrs Amele Tarakinikini, kau sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai, kevaka e tiko beka eso na nomuni vakatataro, o ni na vinakata me na tarogi vei Mrs Tarakinikini, ni qai vola toka ga mai me keirau na qai mai veitalanoa tiko yani kina. Io, ya mai na 6 ki na 7 na kaloko. Vakacava tu na draki vei kemudou mai noda, eratou tukuna tiko mai Ba ni rugurugu tu qo. Ia, au a rogoca tiko na nodrau veitalanoa tiko na ikatalau, rau na turaga, rau na veitauvutaki, o Rupeni Matakibau kei Malagu Cake, rau veitalanoataka tiko na cagilaba, tolu beka na cagilaba, dua o Nola, ka au vakabauta so beka na vanua ni sa na vakila tiko beka vakalalai na kena revurevu, ka qai tukuni tale ni rua tale beka erau se cawiri tiko ena wasa Pasifika, ka na rawa beka ni yaco yani Viti, ia vakanuinui tiko ni na sega ni yaco me vaka kina. Au vakarogoca toka, au vakasamataka lesu tale na macawa sa oti. Na noqu a wasea tiko yani na siga, au vakabauta ya na siga Tusiti se na siga Moniti na macawa sa oti. Na kena keitou vakilai sana qo e dua na uneune. Oti ya keimami vakila kece ni lako mai na alert ena neimami talevoni, e. Ni sa lako mai ni dua na uneune, na vakilai yani na uneune tolu na, lako mai vakatolu ena noqu talevoni na earthquake alert. Ia, au a qai wasea tiko yani na gauna au sa rogoca kina, matai ni gauna vaka meu sega soti niu taura vakabibi, karua au raica toka ga, qai katolu sa vaka meu sa kida, au sa lade cake, au sa qai sega tiko ni kila na cava beka meu cakava, e. Ia, au kauta cake mai na tikina oqo niu rogoca tale tiko ga na ivakarau ni cagilaba ka dau vakila tiko oqori mai noda. Qai vakasamataka na matai ni gauna au yaco mai kina eke, au sa qai rogoca ni e rawa ni na vakilai ke, kevaka e dua na leqa tubukoso va oya se na natural disaster va ya. Eke ena rawa tiko ni na vakilai tiko na uneune. Au sa qai va tu qo noqu vakasama, oi, au vinaka cake vei au na cagilaba, e. Baleta na cagilaba na soli tiko yani na kena ivakaro. Au vakabauta ni da sa na kila kece tu na ka me da na cakava, me da na vakavakarautaki keda tu kina, e. Ni da tubu cake mai ena vanua ni cagilaba. Io, na uneune, within seconds, e sa na rawa ni tou na vakila, within seconds tale ga, na loma ga ni vica na sekodi, sa na rawa ni na qele yavu tale ga kina na veika eda tou vakila tu qo as life, everyday life, e. E va tu ya. Koya, au sa qai vakasamataka tiko kina keitou mai veitalanoa tiko kina vakamatavuvale. Dina ni da sa na dau rogoca tu na ivakaro. Qo vei kedatou na tiko ena vanua ka rawa ni na vakilai kina na uneune. Ka so tale ga na vanua na kama mada ga e dau lako mai na kama, se so na gauna e vaka na kama ka yaco mai Maui, e, mai Lahaina. Koya e na loma ga ni vica na miniti sa ra tukuni me sa ra vaqara bula. Ia kalouca e so vei ira sega ni ra mani bula ni sa kama koso ga ni na vanua era tiko kina, qai ra rai vaqo na vanua era saga me ra dro kina, sa kama tale ga mai. Ia, dua tale na na leqa tubukoso rawa ni na yaco ya se na natural disaster. Ko gona ya e sa bibi kina meda na dau vakavakarau tiko baleta ni dua na ka mo rogoca tiko. Io, na gauna e sa na yaco kina, o na kila beka na ka mo na cakava se sega, ena vakacava na totolo ni nomu na yavavala se mo kida mo rawa ni o na kila na cava mo na cakava, e? Koya dua beka na taro rawa ni tou na tarogi kedatou kina, rawa ni tou veitalanoa beka kina vakamatavuvale. Au nuitaka ni sa na ka tiko ni veitalanoa baleta ni kevaka datou vakamuria tiko na veika e yaco tiko ena noda vuravura ena gauna oqo, sa sega ni rawa ni na vaka tiko oqo na nodatou vakasama, o, e sega, qori yaco ga mai sana ya, sega ni rawa ni na kila, vaka yacovi iratou ga. Sega ni rawa ni na, au na sega, keitou na sega ni na tarai keitou mai na ka ya, e, se na leqa ya. Ia, e vaka tu ya na vakasama, e sa sega ni dodonu me na vaka tiko ya na nodatou vakasama ena gauna oqo, baleta na leqa tubukoso eda sa vakadinadinataka tu, sa yaco wavoliti keda tu ena gauna oqo, e sa sega ni ka ga ni veitalanoa, sa dodonu me datou na yadra, tou na yadrayadravi tiko kina, me tou na vakavakarau tiko kina, e, se mataqali kila vinaka ni na veivanua kece eda tu kina, e sa dau soli tu mai na ivakaro. Ke o baci taroga tale tiko, keitou veitalanoa tiko kina vakamatavuvale na bogi, sa ia sara mai noqu gone yalewa. O iko sega ni bau raica mada ga na nomu talevoni ni tukuni mai vei iko na ka me iko cakava. Kila, dua tale, o yau sa raica ga o yau ni sa lako ga mai na earthquake alert, e? Io, tukuna o koya, kevaka me iko a tabaka yani, iko na kila vinaka sara ga, iko na raica ni tukuni mai vei iko na cava me iko cakava, e? A dua tale ya. Tou rawa ni tou na veidredrevakitaka tiko. But that's reality, e? Au sa raica noqu talevoni, au sa raica tu ga ya, sa qai veiciciyaki tu noqu vakasama, au sega tu ni kila na cava meu cakava. Au sa tu cake qo se darami tu ga na sulu ni moce, kila, qai lako tale mai noqu vakasama. Oi, qo gona na ka e dau bibi kina me da yadra na mataka da vakavakarautaki keda tu, e? Da sega tu ni kila na cava e rawa ni na yaco ena loma ni siga oya. Kakua na vaka me da vakadavodavo tu, mo vavucesa tu, e? Vinaka beka me datou sa sisili, tou sa mai rairai vinaka tu yani, kevaka tou qai mai gagadre wale tu ga ni vale, set tu, dou tukuna tu pe. Ia, koya so ga na ka me rawa ni na soli vakasama tu, sa qai tukuna tale vei au noqu gone yalewa ya. Kevaka iko a tabaka, o na raica na nomu talevoni ni tukuni mai kina na cava mo cakava. Ya tale e dua na ka e rawa ni da kaya ni da kalougata tiko kina ena gauna oqo with technology, e sa na lako mai vaya, e sega na rawa ni kaya e sega na iulubale, ni sa lako mai na alert, lako vata mai kei na ivakaro, kei na ka me da cakava. Soli mai na ivakasala, cakava qo, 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 e. Tukuna o koya ke ko a tabaka, iko ke o a kila sara ga na cava e dodonu mo cakava. Koya, au nuitaka ni na soli vakasama tiko, wasea tiko yani qo, vakasamataka sara na video ko a qai vakaraitaka tiko yani ya, me baleta na turaga ni valu, a vakamacala tiko ya, ni tukuna o koya, se bera mada ga ni ratou lako yani i Gaza, na mataivalu ni Isireli, e sa lako rawa na text, vukataki yani cake, biu yani na tiki ni pepa me tukuni vei ira ni vagalala. Sa soli na ivakaro, e. So na ka e rawa ni da vakavinavinaka tiko kina ena gauna oqo ni sa rawarawa tu na veitaratara, na veitalanoa, technology, a dua na ka eda kalougata kina vakalevu ena gauna oqo. Sivi toka na va ena 1 na miniti ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni bula, ni bula vinaka. Se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, au a tukuna tiko yani ni da na rogoca tiko e dua na sere ka au nanuma me da sa na rogoca sara yani oqo, qo na sere rau mai e lagasere tiko kina, se vaka qo na matasere, dua tale na matasere ka vakaitavi tiko kina o turaga Tau Keri Damudamu, na yaca ni sere oqo na Soko Ciri, mai vei iratou na Dewala kei Nasau, ka tonia yani Merika, California. Au vakabauta ni, au vakanuinui tiko ni na dua na siga oqo, turaga Tau, ke o ni sema tiko mai, rawa ni tou na mai veitalanoa ena Radio Bula Duavata, me rawa ni o ni na talanoataka kina vei ira ka ra dau sema tiko mai na veisiga na italanoa ni sere oqo, baleta ni da kila na sere kece e tiko na kena italanoa, e. Vakanuinui tiko ni tou na mai sema kei turaga Tau Keri Damudamu ena dua na siga oqo. Ia na gauna mada ga oqo, tou se rogoca mada na sere oqo na Soko Ciri mai vei iratou na Dewala kei Nasau. Kau na via vakabula tiko yani kina vei Sista Laisani Yabaki, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Vaka tale ga kina vei Tau John Vonu mai Australia, ni bula vinaka Tau. Vakabula tale tiko ga yani vei kemudrau na veiwatini Jone kei Ateca Tuiqali, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Totoka tu na draki mai Sereneca, lidi sara tu ga qo na siga. Ia, tou sa na veisau tiko qo, dou sa vakila mai na todra ni siga, keitou sa vakila yani na batabata. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Mare Calala Gavesi, ni bula, ni bula vinaka. Veinanumi tiko vua na marama na tavalena e tiko voli oqo, au vakabauta tiko beka mai Washington, Mrs Naitege, ni bula, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Titilia Gibson, bula vinaka Titi, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou mai Nukui Rewa, Momo Charlie, nei Mereani, o Timothy kei Princeton Gibson. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, vaka tale ga kina vei Siteri Marama mai American Samoa, dou bula, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Ilaitia Liuta, vinaka vakalevu na sema tiko mai Matacaucau Tailevu ena siga levu nikua, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko qori mai Nabua, bula vinaka sista, Vasemaca Setareki kei Mosese Sokuru, vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua kece sara o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Bill Sau, bula vinaka Bill, sa dede. Vakanuinui vinaka tiko ni o ni bulabula vinaka tiko, se yasai California cava o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Ia totoka vakaoti na italanoa ni sokociri oya mai vei iratou na Dewala kei na Sau. Me vaka au vakaraitaka tiko yani na kena italanoa, na kena itukutuku matailalai, na dua na siga oqo keitou na qai mai veitalanoa tiko yani. Kevaka keirau na sega ni veitalanoa, rau na veitalanoa kei Tupe kei turaga tau Keri Damudamu, ena kena talanoataki yani na sere oya. Na gauna tale ga sa na tukuna o koya sa na rawa ni na taucoko kina na video, meda qai mai sarava vata tale tiko ga. Sa sivi toka na 4 ena 10 na miniti ena Radio Bula Duavata, da sa na rogoca sara mada yani na noda iwase ni gauna ena veiyakavi ni Tusiti. Me vaka na kena ivakarau, mo yavalata, de o na qai calata. Yavalata, de o na qai calata, ena Radio Bula Duavata. Veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kamani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance, vei kemuni na sega tiko ni se matata vei kemuni, qo e dua na kabani ka veiganiti kei keda na iTaukei. Au tukuna tiko ni veiganiti baleta ni matai, sega ni vakayacori kina na medical underwriting, da kila kece tu na insurance, na life insurance, kevaka me na dua na nomu life insurance. Levu na kabani ena lako yani na nasi, se ratou na cakava rawa i liu na nodratou vakadidike, eratou na vakatataro mada na vuku ni medical underwriting. Sa vakacava tiko me na qai vakatau i kea e rawa ni na dua na nomuni coverage se sega, e? Ia, ena kabani oqo na Lincoln Heritage, e sega kina na medical underwriting, kevaka e sa tiko na pepa se sega, sa rawa tale ga ni dua na nomuni coverage. E so vei keda e sa tiko na tax ID, so e se sega sara tiko ga na tax ID, kevaka e sa dua ga na nomu bank account, ia sa rawa tale ga ni dua na nomuni life insurance policy vei iratou na kabani oqo na Lincoln Heritage Life Insurance. Sa me yacova tiko mai na gauna oqo, sa rawa niu kaya sa 600 vakacaca tiko na iTaukei, vei keda na iTaukei da sa mai curu rawa tiko ena kabani oqo. Tukuna oqo na iTaukei, 600 vakacaca na kai Viti ka sa mai vakaitikotiko e Amerika, era sa yadua tiko na policy ena kabani oqo na Lincoln Heritage Life Insurance, ka sa 28 na matavuvale sa mai vukei ira. Niu tukuna oqo na vukei ira, oya ni sa mai yaco na leqa, sa mai leqa o policy holder ka sa saumi yani vei ira na nodra coverage. Oti ya sa qai tiko tale e so na policy holders tale ga, sa mai yabaki 3 oti na nodra policy ena kabani oqo, ka ra sa taura, ra sa kerea mai na nodra cash value se na nodra ilavo maroroi, oya na veivula kece o ni na sausaumi tiko yani ena nomuni premium, na sausaumi vakavula. E dau lai wase rua tiko na ilavo ya, dua na kena iwase lai biu, e saumi kina na policy, dua tale na kena iwase lai biu vakatikitiki, biu tiko ena cash value accumulation account. Ya na ilavo ka rawa ni da qai tatara kina ni sa yabaki 3 oti na nomuni policy. Me yacova tiko mai na gauna oqo e vica na policy holders eratou sa kerekere mai ka sa ratou lai, sa vakau yani vei iratou na nodratou cash value se na levu ni ilavo ka rawa ni ratou sa vakayagataka, e. Oti ya sa qai tomani tu ga na sausaumi vakavula. E sega ni toso cake na nodratou sausaumi vakavula, eratou tomana ga, eratou just continue na premium ga ka ratou a sausaumi tiko mai kina na gauna se qai tekivu kina na nodratou policy, ko na sausaumi vata ga oya, na levu ni ilavo vata ga oya eratou sauma tiko, sega ni toso cake. Dua ya, dua tale na ka kau dau wasea kina vakalevu, kau taleitaka kina vakalevu na kabani oqo na Lincoln Heritage, oya ni kabani duadua ga oqo. Merika taucoko, na Lincoln Heritage duadua ga, kevaka e sa yabaki 2 na nomuni policy qai yaco na leqa, ena loma ga ni 24 na aua, e sa na saumi yani e 80 na pasede na nomuni coverage. Kevaka sa mani yaco na leqa, within 24 hours, mai na kena vakau na fomu, na ivola me vakaraitaki yani ni sa yaco na leqa, sa na biu rawa mai e 80 na pasede na nomuni coverage, ka mada kevaka e 20,000 se 25,000, e 80 na pasede oya ena biu yani, sa na deposit yani kina bank account nei nomuni primary beneficiary. Kena itukutuku matailalai, au rawa ni qai dau vakamacala yani kina, ni qai veitaratara mai. Ia, 80 na pasede, ia na gauna, e sa rawa ni lai qaravi rawa tu kina na oga, e. Kevaka e sa yaco mai na death certificate, sa na qai saumi yani vakaoti na vo ni 20 na pasede oya. Me tekivu mai na gauna tekivu au mai veiqaravi kina ena kabani oqo na Lincoln Heritage, me yacova tiko mai oqo, se qai dua ga mai vei ira kece na claim, se qai dua ga e a sega ni vakabau, sega ni mani soli, sega ni mani saumi na claim, baleta ga ni a veicalati vakalailai na veika e a biu ena gauna e vakalewe fomu kina, gauna sa yaco kina na leqa, qai ratou raica ni sega ni duidui na veika e a biu yani kei na nona medical records, e. Ko ga ya, mani sega kina ni saumi. Koya na vuna, na gauna edatou dau veitalanoa kina, vei kemuni na vinakata me dua na nomuni life insurance policy ena Lincoln Heritage, na gauna tou na veitalanoa kina, au na dau taroga yani, ni sa laurai tiko vakavuniwai se sega, ni sa gunu vuanikau tiko se sega. Veitalia mada ga kevaka e sa solia mai o vuniwai, baleta au kila ni vuqa vei kedatou e va tiko oqo, e. Sa na solia mai o vuniwai na vuanikau, sa na tukuna mai o koya, mo lai gunuva qo, qo, qo. Ia, kedatou sa lako mai vale, tou sa mai gunu wai vakaviti. Sa tou vakila ni tou sa mamada, tou sa sega tale ni via gunuva na vuanikau ko a solia mai o vuniwai, e. Sa kilai tiko mai valenibula ni dodonu me tou se gunuva tiko. And that's okay. Sega sara tu ga ni dua na kena leqa ya. Nomu mai gunu wai vakaviti, se na nomu sega ga ni via mai gunuva e dua na ka, e sega sara tu ga ni dua na kena leqa. E vakatau sara tu ga vei kemuni, e. Ia, na gauna e vakalewe fomu kina, daru cakava kina na nomuni application for life insurance policy, ka bibi me daru na vola na vuanikau kece e a tukuna mai o vuniwai mo gunuva. Dina ga ni o sega tiko mada ga ni mai gunuva, sega ni dua na kena leqa. E bibi ga me daru na vola kece, baleta oqo, kevaka ena mani yaco na leqa, se bera ni yabaki 2 na nomuni policy sa mai yaco koso na leqa, o ratou qai raica ni o kedaru daru sega ni vola na vuanikau e solia mai o vuniwai, ratou tukuna mai valenibula mo mai gunuva, qai ratou raica that you were prescribed some medication, daru qai sega ni vola, ke yaco na leqa ena loma ni 2 na yabaki, se bera ni yabaki 2 na nomuni policy, ena sega ni saumi na claim. Au nuitaka ni sa na matata oya. Kevaka o ni via kila na kena vakamatailalai, ni qai veitaratara mai ena 498841385. 498841385, se rawa ni o ni volavola ga mai na Messenger, Una Vunidakua, daru qai veitalanoa kina. Au wasea ga ni oya baleta oya na kabani vinaka ka veitokoni tiko ena noda iwase ni gauna vata oqo, mo yavalata, de o na qai calata. Sega ni dua na kena dau, se na nasi, se na vuniwai e mai tiko ena noda porokaramu ena yakavi nikua. Sega na leqa, ratou dau vakaitavi tiko mai na Suva Cancer Survivors Organization, eratou dau vakaitavi tiko mai ena veimacawa rua. Nikua au a saga me keirau mai veitalanoa kei turaga tau Josiah Hughes. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa na kilai koya tale tu ga, vei kemuni na sega ni kilai koya, ni nanamaki tu ga mai na dua na siga oqo keitou na mai veitalanoa. Baleta na turaga oqo e sa bau dau totoka dina vei au na vakamuria tiko na nona vatavata na levu ni juicing e dau cakava tiko o koya. Da kila na juicing ya na kena veivuke i yagoda, tiko bulabula kina, kevaka o sega ni via gunu vuanikau, that's the way to go. Juicing, e, se me da gunuva tiko na, kania tiko na kakana draudrau, baleta dau vaqo noqu rai. E dredre ni da sa cakacaka tu, mo qai saga mo kania tiko na kakana vaka ni da vulica mai na balanced diet, e? Dredre. Na balanced diet ya mo qai vakasamataka tolu tiko na kana ena veisiga, e? Katalau, vasigalevu, vakayakavi. O cei vei kedatou ena gauna oqo e tiko vua na rawa ni kaya na ilavo, na me kila o koya na cava soti me na lai volia mai, and have the time me na vakarautaka tiko kina na katalau, vasigalevu, vakayakavi, balanced diet kece, e? Me balanced meal kece. Au sega ni kila, dua vei kemudou na sema tiko mai qo e tiko, e va tiko ya, se rawa ni se cakava tiko ya se sega. Qai kila, dua tale ga na ka qo, ni datou sa dau vakusakusa, sa toso tiko na yabaki, na, do we really chew the food well? Tou, na nodatou kania tiko na kakana, e? Me rawa ni na lako na nutrients kece, na veika kece e gadreva na yagoda, me na lako yani i yagoda, me vaka na kena inaki, se sega. Au vakabauta ni vuqa vei kedatou, tou sa na rawa ni kaya e sega, e? Koya na vuna au dau taleitaka kina na juicing se na smoothie, biu ga yani na vuanikau, na kakana draudrau, biu vata kece ga yani. Kevaka mada ga iko gunuva vakadua ena dua na siga, at least one smoothie, one shake, viritaka ga na cava soti o rawa ni o biuta yani loma, sa qai tu tale na protein powder, na shake, e rawa ni da vakayagataka vata ena veivuke sara vakalevu. Ia ko gone ya, au sureti kemuni, sema tiko ga mai ki na Radio Bula Duavata ena dua na siga keitou na mai veitalanoa yani kei turaga tau Josiah Hughes. Ia, au via veivakananumi ga ena nodatou iwase ni gauna nikua. Au via veivakananumi tiko ga, sa da vakanamata tiko yani oqo na kena laki cava na yabaki oqo, 2023. When was the last time o ni lai raica na vuniwai, o ni sa laurai vakavuniwai? Au sega ni tukuna tiko oqo ni o ni sa baca, e? Au sega ni taroga yani se iko a tauvimate ena yabaki oqo, lai laurai vakavuniwai se sega. Au taroga tiko ga yani, na gauna cava o a lai laurai kina vakavuniwai, me lai laurai, me lai tauri na nomu dra, laurai na suka, na tubu ni dra, na veika kece, e se tu vinaka tu se sega. Kevaka e sega, au nuitaka na noqu veivakananumi yani oqo ni rawa ni o ni na cakacakataki kemuni yani valenibula. Se mani yasai vuravura cava o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, se o ni na qai lai rogoca kina na noda veitalanoa oqo se na porokaramu oqo, au vakanuinui tiko ni rawa ni o ni na vakauqeti mo ni gole yani ni lai laurai vakavuniwai. Kevaka mada ga rawa ni ko laurai tiko vakavuniwai vakadua ena veiyabaki, e a sa dua na toso. Ni o lai laurai ya, e so beka ena lomatarotarotaka tiko kevaka se bera beka ni o ni laurai vakavuniwai, and you're probably wondering, me cava meu lai laurai kina vei vuniwai? Lako ga yani tukuna, au vinakata, can I get a full physical? Full physical. Yeah. Oti ya ratou sa na, and some lab work. Tukuna ga vaya o ratou sa na rawa ni na cakacakataki iratou e kea. Qai levu na vei kedatou mada e California, e levu na valenibula e tu, rawa ni tou lai laurai kina, sega ni o na sauma kina e dua na ka. Tukuna ga ni iko lako tu ga mai vagade, e sega ni dua tu na nomu insurance, na nomu health insurance. Vakalawa, ena dodonu ga me ratou na raici kemuni, ratou na qaravi kemuni. Kevaka e sega, ratou na tukuna tale na vanua rawa ni o ni gole kina, mo ni na lai laurai kina vakavuniwai, mo ni na laki dikevi kina vakavuniwai. Sa toso tiko na yabaki, so na ka e rawa ni datou na lai dikevi tiko kina vakavuniwai ena gauna oqo, oya na suka. Vakacava tiko na suka, kila, me tou kua ni qai kani kidacala ga vaqo, sa dua e cicivaki valenibula, next thing you know, sa musu na yavana. Kevaka e dua e mai musu tu na yavana, se musu na ligana i Merika, au rawa ni tukuna tiko mada ga qo i Merika, ena mate ni suka, au sega ni kila e vakacava tu na mataqali vakanananu ya, baleta ni tou sa mai tu ena kena vanua, sa dau vakayacori tiko vakawasoma na kena veitalanoataki tiko. Meda lako yani, da lai laurai vakavuniwai. Vakadua, at least once a year, mo lai laurai tiko vakavuniwai. Laurai na suka, na tubu ni dra. Na tubu ni dra, e so eda kila ni na noda rai ni bulabula vinaka tu, e sega ni levulevu, meda kila, meda raica yani e dua, meda kaya, ko sa levulevu ca sara ga, e? Se o koya e dau kana. E so e sega sara ga ni ra dau kana, sega ni ra levulevu, da qai kidacala ga sa ra baca, sa ra stroke. Ya gona baleta na tubu ni dra. So that's why you need to go. Meda lai laurai vakavuniwai, oti ya so tale ga na cancer, na mataqali, na veimataqali cancer sa tu qo, sa tavala rawa, duka inaki tu, e? Tavala rawa levu ni cancer tu qo. Koya kevaka, vei kedatou na marama, na pap smear, na mammogram, ke sa yabaki 45. 45, gole yani valenibula, lai kerea me lai dikevi na nomu wawa, tiko tale ga na test ni colonoscopy. Oti ya, tiko tale ga na test ni hepatitis B. Eda sa tu qo ena kena vanua, e sega na iulubale. Ya na veika e so au via veivakananumi tiko ga yani kina ena noda iwase ni gauna oqo, ka vakatokai tiko mo yavalata, de o na qai calata, use it or lose it. Ko ga ya, tou yavalata tiko na yagodatou, ke tou taubale tiko, dou era tukuna na vuniwai, kevaka iko rawa ni taubale, at least 30 minutes, e? 30 mada ga na miniti, me vakatolu ena dua na macawa, e a sa dua na bula levu ena solia tale vei iko e vica tale na yabaki na nomu na bula tiko, bulabula, e sega ni bula wale ga. Na dua na noqu ivosavosa talei, e dau vaka tiko qo, me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara, e? So, not just to live a long life, but live a long, healthy life. 30 na miniti ena veisiga, vakatolu mada ga. dua na macawa, ia sa talavou tu. Qo dua na ka au saga tiko mada ga qo, ia vakataki au, baleta ni sa dau levu na osooso. Qai gauna meu dau saga kina meu lako yani na gym, au lai yavavala tu ina gym, sa lako vata mai kina wawale, sa dau bogi levu, baleta ni da cakacaka tu ena siga. Na ka ga au sa qai dau saga toka qo, meu lako mada ga na gym vakarua mada ga ena veimacawa, ia sa dua toka na toso. Ia, kevaka au rawa ni taubale, se au rawa ni kaba cake na kabakaba, meu, without going on an elevator, mo kaba cake sara ga na kabakaba, siro sobu na kabakaba, taubale, kelea mai vakayawa nomu motoka, ke o lai volivoli, na veika lalai vaka oya, na veikalawa lalai kece ya, e rawa ni na vukea na noda bula bula, bula balavu, ka rawa ni da na levu na noda gauna vata kei na noda matavuvale, vata kei na noda matavuvale. Au vakabauta ni sa na rauti keda oya na noda iwase ni gauna ni yavalata, de o na qai calata ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, na ika24 ni siga ni vula o Okotova, veitokoni tiko kina na Lincoln Heritage Life Insurance. Yavalata de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Me tomani tiko na noda vakarogo sere ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na namaki tiko mai, 6 ki na 7, keirau na mai veitalanoa tiko yani kina kei Mrs Amele Tarakinikini, tiko mai New York, ena gauna sara ga oqo ratou tiko kina vakamatavuvale, nona radini vale tiko na turaga na mata ni noda vanua kei na vanua levu oqo Amerika, ka vaka tale ga kina vunivola levu tiko ena United Nations, e. Dua na itavi levu e qarava tiko na turaga naita qo, ia, dau tukuni tu, behind every successful man is a great woman. Au vakasamataka eso na vosa meu biuta vata yani, ia, ko ga ya e votu mai noqu vakasama na gauna sara ga qo, is a great woman. Koya au sureti kemuni kina ni sema tiko ga mai, keirau na mai veitalanoa tiko yani, da na vakatarogi koya sara ga e vakacava tu mada, e. Baleta na da kilai tu, dau kilai tu ena nona veiliutaki tu mai na mataivalu, e, Major Tarakinikini, ia, qo sa mai mata tiko ni noda vanua kei na vanua levu oqo Amerika, ka vaka tale ga kina na nona taura tiko na itutu oya, Permanent Secretary to the United Nations. Ia, sa bau dua na itavi levu e qarava tu na turaga oqo, na neirau a veitalanoa ena macawa sa oti, a vakaraitaka tiko mai o Mrs Tarakinikini ni rauta tiko ni 150 na matanitu e qarava tiko ena nona itutu ena United Nations, e. Na kena vakamatailalai, au sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai, keirau na mai veitalanoa tiko ni ya mai na 6 ki na 7 na kaloko. Sa sivi toka na 4 ena 28 na miniti, Radio Bula Duavata, vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kerei tu ga ni qai wasea toka ga yani na noda vatavata, follow us, dua na like, vukei keitou ena neitou sasaga tiko me qai cava na yabaki me sa 100 na udolu na weka se na lewe ni matavuvale oqo na Radio Bula Duavata. Au via vakabula tiko yani vua e dua na turaga e sema tiko mai Australia ena yakavi nikua, ni bula vinaka Rakai Lalagavesi, vaka tale ga kina vei Peni Simani Tautaiolepo. Au nuitaka niu sa cavuta donu na yacamuni, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Joeli Liga. Bula vinaka Joeli, vakanuinui vinaka tiko yani mai na Tokalau, Levuka, Ovalau. Au nuitaka ni oni bulabula vinaka tiko o Saula kei Sera. Oti ga na vakasaqa tavioka kei na lulua bosodroka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, bula vinaka Emosi Nasivi, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, Titilia Gibson, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, vaka tale ga kina vei Bill Sau kei Laisani Yabaki. Bula vinaka sista, vakabula tale tiko yani vei kemudrau na veiwatini Jone kei Ateca Tuiqali, rau sema tiko mai Serene na yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Mareca Lalagavesi, vakabula tale tiko ga yani. Vei ga na vanua ni veiqaravi tiko kina, Viliniu, Tadovu, ni bula vinaka. JJ's Food Shack, E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Meri na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda parokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi ni Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusakusa i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vica ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, na ika24 ni siga ni vula o Okotova. Matai ni tukutuku, veisureti tiko ga yani, veisureti tiko me baleta na koniferedi se na vuli ka na vakayacori tiko ena mua ni macawa sara ga oqo, Vakaraubuka, Vakarauwai kei na Siga Tabu. Oqo vei kemuni na vakawati, vei kemuni tale ga na se qai veitalanoa tiko, se ni se qai nanuma tiko beka mo ni sa na vaqara e dua na kemuni kasa. Oqo ena vakayacori tiko i San Jose, 101 North Bascom Avenue, San Jose. Eratou cicivaka tiko na Living Waters International Christian Assembly. Ratou biuta vata tiko na isoqosoqo lotu ya, ia sega ni kena ibalebale ni da vakuwai kina na kena vo se na lewe ni vavakoso lotu tale eso, e. E dola raraba tu na vuli oqo se na koniferedi oqo, ka rau na mai vakaitavi tiko kina, ratou na mai veiqaravi tiko kina, veituberi tiko kina o talatala Pastor Mosese kei Catherine O'Connor, vaka tale ga kina o Pastor Manasa kei Senimili Kolivuso. Ia ena Vakaraubuka oqo, Vakarauwai kei na Siga Tabu, tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, eratou a vakamacalataka tiko ena macawa sa oti, neitou veitalanoa ena yakavi ni Vakaraubuka na macawa sa oti, ni na tekivu tiko se sa na dola tiko na katuba ena 7 na kaloko ena mataka. Veimama ni 7 sa na tekivu tiko na registration, tu tale ga na ikatalau, light breakfast, light lunch, vei kemuni o ni na vakusakusa beka yani, sega ni o ni katalau rawa yani, sega na gauna ni katalau, sega na leqa ni yaco ga yani, ni yaco rawa mada ga yani, e. Koya, 140, dua na icurucuru ni lewe dua, 140 for the 2 days, se na siga tolu, e, baleta ni ratou vakaraitaka tiko, Siga Tabu ena qai vakayacori tiko kina na lotu ni veitalatala. Koya ena rua na siga na Vakaraubuka kei na Vakarauwai, ena vakayacori tiko kina na vuli se na noda na tuberi tiko ena bula vakawati. I Still Do Marriage, Discovering the Way God Intended Marriage to Be. Oya na Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu sara ga oqo. Tikite vei kemuni o ni na gadreva mo ni na gole yani kina, se ni nanuma tiko mo ni na gole yani kina, ni qai veitaratara yani ki na talevoni 415 299 7019, oya na 415 299 7019, se 650 501 4708. Ena naba ni talevoni mo ni veitaratara yani kina, ratou a vakaraitaka tale tiko ga, kevaka e mani gadreva vakalailai na ituvatuva vakailavo, sega na leqa, ni via gole ga yani, ni gole yani, ni veitaratara yani kei ratou, ka ratou na rawa ni dou qai veitalanoa ena dua na gaunisala. Tukuna ratou, kakua ni vakalaiva na kena na tadre tiko na veika vakailavo me na tarovi kemuni ena nomuni gadreva mo ni gole yani ni laki tiko ena vuli oqo. Tukutuku ka tarava oqo vei kemuni na itubutubu ka tiko voli ena South Bay, ka ra se ra ka lalai tiko na gone, o ni na via kauti ira yani ena vuku ni Halloween, ena macawa ka tu mai, io, ena vakayacori tiko e dua na trunk or treat me baleti ira na gone, qo e rawa ni ra dara yani kina na nodra costume, na nodra isulu, era sa, au kila ni o ira na gone era dau nanamaki kina vakalevu, vakabibi ni ra dau vakayacora tale tu ga i koronivuli me ra dau vakaisulu yani vaya. Au kila mai Viti datou dau kila tu na vaka na library day, e, oti ya me ra qai dau vakaisulu yani na gone na character costumes. Io, koya i ke e dau vakayacori tiko gona ena siga ni Halloween, which is on the last day of October. Ia, koya, dua na, biuta vata tiko ira na vaka eratou na Sunday school, na primary kids, ena lotu LDS, ena Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, me baleti ira na gone, me ra laki lasa tu kina na gone, ra laki sota, vakatokai tiko qo na trunk or treat, ena vakayacori tiko ena car park se na kelekele ni motoka ena valenilotu e Millbrae, na valenilotu na 245 Ludman Lane, Millbrae. 245 Ludman Lane, Millbrae, tekivu tiko ena 6 na kaloko ena yakavi. Wear costume, play games, enjoy photo booth, music and fun. For the kids, Ka rawa ni ra kau yani kina na gone, nuidei ni sega ni dua na leqa eda na laki sota kaya, me vaka na gauna oqo da sa kila tu sa vakadomobula tu na bula ena gauna oqo e gaunisala, na veivanua ka ra tu lewe levu kina na tamata, e. Koya au sureti kemuni, kevaka ni tiko voli ena South Bay, vei kemudou mada ga na East Bay, dou sureti tale ga dou lako mai kina, 6 na kaloko ena yakavi. Tukutuku ka tarava, dua na veisureti raraba tiko oqo mai vei iratou na Bula Bay Volleyball Club. Veisureti raraba mai vei iratou na Bula Bay Volleyball Club, ena vakayacori tiko na nodratou sasaga ni kumuni lavo. Na ivakayakavi tale ga e soli tiko kina 50 na dola na icurucuru, vakayacori tiko ena ika-4 ni siga ni vula o Noveba. Ika-4 ni siga ni vula o Noveba, au vakabauta ya na Vakarauwai se Vakaraubuka mai oqo, e. Tekivu tiko ena 5 na kaloko ena yakavi ki na 1 na kaloko ena bogi levu. Vakayacori tiko oqo ena Turf Bar, 22519 Main Street, Hayward. 22519 Main Street, Hayward. Au ni sureti mo ni gole yani kina vakalewe levu. Otioti ni tukutuku e yaco rawa tiko mai na noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua ena vuku ga ni lotu, ka biuta vata tiko na New Methodist USA, New Methodist USA, ena tekivu tiko na lotu oqo mai Canada, vei kemudou mai Canada, tekivu tiko kina ena Vakarauwai na ika-18 ni siga, kei na Moniti na ika-20 ni siga ni vula mai oqo, na vula o Noveba. Saturday the 18th to the 20th of November, vakayacori tiko na lotu, ka na vakayacori tiko mai na Mitchell Community Fellowship, Winnipeg, Canada. Oti oya sa qai toki mai Sacramento, toki mai Sacramento ena ika-22 ni siga, ena Vukelulu na ika-22 ni siga ni vula o Noveba, Fellowship and Talanoa Session with Dinner, vakayacori tiko ena Yum Buffet and Grill mai Sacramento. Oya na 4300 Florin Road, Sacramento. Sa na qai mai cava tiko na ilakolako vakalotu oqo ena Vakaraubuka na ika-24 ni siga kei na Vakarauwai na ika-25 ni siga ni vula o Noveba. Vakayacori tiko na lotu ena Embassy Suite Hotel Conference, 101 McKennis Parkway, San Rafael. 101 McKennis Parkway, San Rafael. Kena itukutuku matailalai, rawa ni o ni qai veitaratara yani kei Senior Pastor Simeone Bale ena talevoni 415-847-3265, se o Senior Pastor Savenaca Tuivaga ena 707-590-5656. Ena 707-596-5656. Ia na veitukutuku eso e yaco rawa tiko mai na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai na ika-24 ni siga ni vula o Okotova. Kevaka e tiko na nomudou isoqosoqo, dou se qai lalawataka tiko beka na nomudou isoqosoqo, au kila ni sega ni dua na isoqosoqo e tekivu wale tu ga se mai tauyavu wale tu ga, sega tu na kena inaki, e. Ia, au kila ni na tiko na kena inaki se mani cava na nomudou ituvatuva, cava na nomudou inaki. Au nuitaka ni na tiki tiko ni nomudou ituvatuva na kena mai kacivaki na nomudou itukutuku ni sasaga cava ga dou sasaga tiko kina ena Radio Bula Duavata. Sega ni na saumi na kena mai kacivaki, qo e dua na gaunisala e rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata kei na nomudou sasaga. Ni vakauta ga mai, o na Vunidakua se vei Peceli Nanovo ena Messenger, se vei Talei Matakibau. Ena veigaunisala eso ka rawa ni ni vakau itukutuku mai kina, me na mai kacivaki wale tiko yani na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata. Sa vo toka qo e 4 na miniti me 5 na kaloko na sere ka tarava qo. Au na via vakabula tiko yani kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Dendra Makita, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ni sema tiko beka mai vei Den, vakabula tale ga yani vei Titelia Gibson, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au via veinanumi tiko vei Alumeci Namositava mai Raiwaqa, mai na Bryce Street mai Raiwaqa. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Sega tale ga ni o dau guilecavi tiko kina na sema tiko qori mai Australia, mai Sydney. Ni bula vinaka vei kemudou kece sara na ilawalawa ni Mareca Lalagavesi. Vakabula tale tiko ga vua e dua na turaga e sema tale tiko ga mai Sydney ena yakavi nikua. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata ena yakavi nikua. Kau na via vakabula tale tiko ga vei kemudou kece sara na lewe ni qo, vei kemudou na katikati ni tokatoka na motu, Bulia, Ono, Kadavu. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka taucoko, vei ga na vanua ni veiqaravi tu kina ena siga levu vinaka nikua, yakavi nikua. bogibogi nikua se bogi levu nikua. Ni bula, ni bula vinaka, sere oqo me na nomuni kece tiko. Vaka tale ga kina vei kemuni kece sara ga na veiqaravi tiko ena veivanua, veitabana cava ga ni veiqaravi tiko kina, ni bula vinaka. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ai, kemudou vaka dau tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia na itavi sara oya mai vei iratou na Sio Domoni, sa mai sivi toka kina oqo na 5 ena 7 na miniti. Yakavi tiko ni Tusiti, na ika24 ni siga ni vula o Okotova, sa vukelulu tiko vei kemudou mai noda vakanuinui vinaka ni sa toso vinaka tiko na kena qaravi tiko na veitavi kece sara. E a tuvani tiko beka me qaravi me vaka na kena inaki mai na itekitekivu ni macawa oqo, sa dou yacova tiko yani na veimama donu tu oqo ni macawa, vakanuinui vinaka tiko yani vei kedatou ena tai ni vuravura oqo. Au nuitaka ni toso vinaka tale tu ga na kena qaravi tiko na veitavi kece sara e qaravi tiko se mani vei ga na vanua o ni veiqaravi tiko kina. Vakanuinui vinaka tiko yani na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na vakamuria tiko na ikatalau, ni dou sema tale tu beka ga mai na Radio Bula Duavata na noda vatavata oqo, dou biu tale tu ga mai kina na veitalanoa eso mai na ikatalau. Ratou dou sema tale tu ga mai kina. Au kila ni so beka vei kemuni o ni sa na rogoca tiko beka na veitalanoa ka vakayacori tiko, rau vakayacora tiko Mala Gucake kei Rupeni Matakibau, rau kauti keda sara tiko ki na yanuyanu totoka o Dravuni, na saravanua dau laki vakayacori tiko kina. Au vakasamataka tiko ena noa, ratou a veinanumi tiko mai na itubutubu, o ira na gone mai Natusara, ra lako yani ra lai sarasara tiko mai Kokomo, Kokomo Island Resort. Ia, vei kemuni na sega tiko ni kila, o yau mai Bulia, Bulia, Dravuni, qo e dua ga na koro, Bulia e dua ga na koro, dua tiko ga na yanuyanu. Vaka tale tu ga kina o Dravuni, dua ga na koro, dua tale tu ga na yanuyanu, o rawa ni kaya na yanuyanu, yanuyanu totoka. Vaka ga dau ra tukuna tu na kena vosavosataki so ira na gone, just like in the movies, na noda dau raica tu, na noqu vakasamataka tu na baravi Nukuvula kei na waitui, na kena karakarawa, so na gauna e lai drokadroka tale tu, e totoka vakaoti. Au vakasarava toka na nodrau veitalanoa ena sigalevu ni na noa, ia qai biu tiko mai, au qai sarava toka ga na mataka nikua, e sa kauta lesu tale na noqu vakanananu, kauta sara ga noqu vakanananu. Na gauna ni sereki ni vuli kei na noda dau lai sereki tu ina koro, e. Ia sa qati sara tiko ga kina qo na yaloqu, gu tiko na yaloqu me na dua na gauna lekaleka ga qo meu sa na lako tu mada yani, meu na gagaji tu mada yani i Dravuni se Bulia, liu mada i Bulia, e, se vakacava. Baleta i Dravuni sa lako tu kina na waqa ni saravanua. Vakasamataka ni a vica sara na yabaki sa oti sa dau kilai tu ni dau lako tu, dau lai caka tu i Dravuni na saravanua. Dau lako tale tu ga i Bulia. E gauna qo sa lako tu ga i Dravuni, vica na waqa ni saravanua era dau lako sara tu ga, vaka me dua tu na destination o Dravuni. Koya au nanuma meu mai wasea mada ga yani vei kemuni na sega ni sarava, kemuni a sega beka ni o ni a sarava ni a calata beka, se na vuku beka ga ni osooso vakacakacaka, ia o ni qai sema rawa tiko mai ena yakavi nikua, au vakabauta meda sarasara mada se vakacava. Da sarava mada na baravi totoka o Dravuni kei ira na saravanua kei na nodratou veitalanoa tiko na vakalesilesi mai na ikatalau, kei ratou mai vanua. Da vakavinavinaka vakalevu vei Akapusi Tuifagalele, na noda vulagi tiko ena mataka nikua ka mai vakamacalataka tiko na nodratou ituvatuva na ika13 ni siga ni Noveba, vakacagicagi tiko ni Diwali, oya na Mualevu Tour Day, ka na vakayacori tiko ena FMF Dome. Da vakavinavinaka ena veitokoni ni Fijian Holdings Unit Trust, tokona tiko na noda gauna ni katalau ena veimataka ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena mua ni macawa sa da qai vakanadakuya oqo, e a rau gole kina e rua na neitou ivakalesilesi. O Eparama Warua mai na tabana ni tukutuku ena Fiji Television, ka vaka kina vua na dua na noqu itokani vakacakacaka, dau ni veitaba kilai levu e levu e sikula. Rau a salavata kei na nodrau kavetani, Jack Telu, ratou gole ena yanuyanu totoka mai Kadavu, na yanuyanu o Dravuni. Da kila vinaka na yanuyanu oqo dau kele mai kina ni gole mai Viti na meli saravanua, dau gole mai Suva, gole vaka i Vanua Levu, ni bera ni dau qai biubiu me biuti Viti, e dau lai kele ena yanuyanu totoka o Dravuni mai Kadavu. Rau a donuya yani na noqu itokani na kena kele yani na meli ka ra gole yani ki vanua na udolu na saravanua, ka ra lai marautaka na ka e vakarautaka na yanuyanu ko Dravuni. Da raica mada yani na kena italanoa. Ni yadra vinaka na dau sarasara tiko mai na porokaramu ni Na iKatalau ena Lololo TV. Au tiko oqo ena yanuyanu e Dravuni, ena yasana vakaturaga o Kadavu, kau ni na raica tiko ni ra yaco tiko mai na saravanua ena nodra mai sarava tiko na veika totoka e tu ena yanuyanu totoka oqo. Kau tiko oqo vata kei Roe Ravana, e dua vei ira na komiti ni Natusara Tourism, ka na vakamacalataka sara tiko na veika e qaravi tiko ena yanuyanu oqo, ka sa mai vuravura ni lavo sara tiko vei ira na lewe ni vanua. Ni yadra vinaka, Mr Ravana. Yadra vinaka, Epraam, yadra vinaka. Matai mada ga, rawa ni vakamacalataka mada na itekitekivu ni kena rawa ni mai kele sara tu i ke e dua na waqa levu ni saravanua. Vinaka, Epraam. Au na kauti kedaru lesu tale na 1978. 1978, a lako mai Dravuni dua na ilakolako ni vadidike. Rauta tiko ni le 75 na dau ni vadidike. Rau veikau toka mai kina rau na turaga oqo, Nelson Delailomaloma vata kei Sekiasi Waqanivavalagi. Ia. Mai caka na veiqaravi, ra mai kana, lako na veimarautaki. Oti ya, ra vodo tiko mai na waqa ni matanitu na iyaubula. Gauna ra lesu kina, ratou na dau ni vadidike oqo, ratou qai raica ni dua na vanua vinaka ni saravanua o Dravuni. Vanua oqo e sucu toka mai kina na meli se na waqa koya tiko qo e dakuqu, e. 78. Ia, na 1982, sa qai kele kina na meli, matai ni meli, na Fair Star. Kila dua na gauna era dau kele tu mai Suva na waqa oqo na Fair Star vata na Oriana. Io, na Fair Star a gole tale ga mai Dravuni. 1982. Ya sa tekivu lako mai kina na waqa. Keitou qarava tiko ga vakayavusa na cakacaka oqo ni veiqaravi ni saravanua. Niu tukuna yavusa oqo na rua na koro, Dravuni vata na koro Bulia. Keitou lewe ni yavusa vata o Natusara. E digi toka ga vakavanua na neitou komiti, keitou veicurumaki toka ena koro ruarua oqo, ko keitou veiqaravi tiko, me na gauna ya me yacova tiko mai nikua, veiveisau tiko mai na kena komiti, keitou qarava tiko ga vakayavusa na cakacaka oqo. 82, sa mai tekivu toka kina na matai ni meli, vei 10 na yabaki, kei na 82 kei na 92, vei 10 na yabaki na kena tiko na meli, na Fair Star, mai dua toka na cegu. Cegu toka beka vei rauta e va na yabaki, sa qai tekivu tale. Tekivu tiko tale na 1996. Io, sa tekivu curu mai oqo na waqa na P&O, na P&O Cruises, e. Sa mai cegu na Fair Star, sa tekivu na P&O Cruises. Na gauna ya, na 80 vakacaca, dau tini toka ni waqa ni Fair Star, ratou na Burns Philip Shipping, e. Sa mai sega. E vaka toka na itekitekivu ni lakolako oqo, e. Keitou qarava tiko vakayavusa, komiti tiko ni yavusa o Natusara, 1982, a tekivu kina na cakacaka ni veiqaravi na saravanua ra lako tiko na meli, e. Vinaka. Au raica ni vukea sara vakalevu na veiqaravi ena loma ni koro. Au raici ira na marama era volivolitaki na veika era qarava me ra mai qaravi kina o ira na saravanua oqo, e. Cava so na ka o rawa ni raica ena sa mai veisau ena tuvaki ni rawa ka ena loma ni koro? Vinaka. Taro vinaka. Na matai sara mada ni veisau levu e vakasavasavataka na koro, e. Ia. Baleta na meli sa via kele tu ga na veivula. Vaka e so na vula e kele vakatolu. So na gauna e rua na meli veitarataravi se tolu na meli veitarataravi. Vaka nikua, mataka, siga tarava. E vaka toka na ka e kauta mai, sa vakavuna me savasava na koro, e tolu tiko na gaunisala e lako ena yasai cake kei Dravuni. Ko oqo sa ra samaka na lewe ni vanua. Ko na toka i tua cici tiko oqo mai na mona dua kei na delana cecere kei Dravuni, e yacana tiko na Tute, e samaki kece tiko. Kauta mai na savasava, e curuma tale ga na neitou koronivuli, e, ni ra sobu mai na vulagi, ra lako mai vua na, tiko qo na neitou kidi, na neitou primary school, 1 ki na 4. Sa ra lako sara mai, sa ra kauta mai na nodra iyau, na ka ni wili vola, na sede era mai biuta vua na neitou koronivuli. E tiko tale ga neitou koronivuli ni yavusa, na Natusara Primary School, e toka mai Ono. Mataka nikua tou calata ga vakalailai e sobu mai kina so na imocemoce, so na idabedabe me vagolei vua na neitou koronivuli mai Natusara. Ia. Oqo na ka e sa kauta mai na loma ni koro, na loma ni vanua, na loma ni yavusa. Na lotu. E curuma tale ga mai na lotu na veivuke ni saravanua. E tiko na nodra veivuke na saravanua vua na lotu. Sa qai tiko na tamata yadudua, na nodra dui voli, ia. Ko ni sa tukuna tiko, sa sinai tu ga na matavura na veimataqali veivoli era cakava tu na lewe ni vanua. Qai dua tale na ka bibi, sa rabailevu na saravanua, e. Sa sega wale ga ni nunu ika vata kei na siwa. Ia. Qo e sa rabailevu na kena, na bibi ni caka ilavo o vei ira na lewe ni vanua, e. Sa tiko na siwa kei na nunu, ko qo sa lako mai na saravanua, sa rabailevu sara na nodra cakacakataka na ilavo. Ko sa lako tiko mai na neitou vanua, sa lavo vou tiko vua na lewe ni vanua. E, vinaka. Sa dua na vurevure ni ilavo dina e loma ni koro, right? Rawa ni o ni vakamacalataka na gauna era yaco mai kina loma ni koro, na cava so e dau qaravi ena kedra tadu bula mai na nomuni yanuyanu vakaturaga? Vinaka, Prem, e dakudaru ga sa toka qori na wavu, e, na pontoon. Sa kele tiko mai na velavela se na tedra, ra sobu tiko mai na noda saravanua. Ena tolu ni nukusoro e dakudaru, dau toka kina na veiqaravi na veikidavaki. Era kidavaki tiko na saravanua, e vakamacalataki toka vei ira na tuvatuva ni yanuyanu, na vale ni vakacegu, na ka era na mai sotava, na meke, na veigacagaca kece e wili kina na veiqaravi vata kei na ka e volitaki. Io, se bera ya, keitou na komiti keitou dau vakauta tiko dua na ilavelave vei neitou tini ni waqa. O ratou sa qai dau biuta vua na meli. Gauna ra qai dau lako tiko mai kina na meli vaka tiko e dakudaru, sa ra kila tiko na veiqaravi era na mai sotava e Dravuni. Sa qai kena ikuri toka ga na kena mai veivakararamataki tale e tolu ni nuku. Sa ra qai tekivu veilakoyaki kina kei valagi. Vaka beka toka na veiqaravi ni ra yaco mai matavura. Era dau mai sarava tale ga eso na veika era qarava o ira na lewe ni koro, na meke kei na so tale na veika. Io, na ka kece ya sa ra tiko na nodra na ituvatuva keitou biuta vua na tini waqa, sa biu i waqa, sa ra kila tiko, sa levu sa ra lako mai sa ra dau taroga na gauna cava e vakacuru kina na meke. Sa ra kila tiko ni tiko na koronivuli, sa ra kila tiko ni caka na veimasi, e caka tiko na volitaki kakana, na veimataqali veivoli tale eso. Io. Sa ra lako tiko, sa ra kila tiko. Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau ena lololo ena veimataka. Da mai raica tiko ga na talanoa ni saravanua ena vanua totoka o Dravuni. ra veiqaravi tiko kina na lewe ni yavusa o Natuasara oya, wili tiko kina na koro o Dravuni, kei na noqu koro o Bulia, Ono, Kadavu. Sivi toka na 5 ena 22 na miniti, vakabula tale tiko yani vei kemuni na se qai sema vou tiko mai, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena siga levu nikua, yakavi nikua, mataka nikua, se bogi levu nikua. Vakanuinui vinaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Tomani tale tiko na noda vakarorogo sere. Au na via vakabula tiko yani ena sere ka tarava oqo vei Titalia Gibson, dou bula, dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei Dan Raumakita, kei kemuni na sema tiko mai, sega beka niu raica rawa tiko na yacamuni, sega na leqa. O ni nanumi tale tiko ga yani ena sere ka tarava oqo. Kau sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai ena 6 na kaloko, keirau na mai veitalanoa tiko yani kina kei na dua tale ga na marama ni Kadavu, Mrs Amele Tarakinikini, Amele Tabuya Tarakinikini. Oya na 6 ki na 7 na kaloko ena yakavi nikua, ni sema tiko ga mai. Nuitaka na noqu bula mo ni taura. Vakaraubuka au biuti. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta niu sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ena Radio Bula Duavata, sa vo toka e 24 na miniti me 6 na kaloko, ena 6 na kaloko keirau na mai veitalanoa tiko yani kina kei Mrs Amele Tabuya Tarakinikini, ena vakatataro sara tu ga, da veitalanoa sara tu ga, kevaka e tiko eso na ka ni na via vakataroga tu vua na marama oqo, na noqu weka, marama tale ga ni Kadavu, ena qai mai vakamacalataki koya yani, ia dua ga na ka kau via wasea rawa mada ga ni oya, ni o koya e na nona lewe ni vale, e na turaga kau kila ni vuqa vei keda e sega ni da vulagi ki na yacana, dina ni dina so beka vei keda sega ni da kilai koya vakavinaka, ia na turaga oqo, dau kaya tu ni e tu eso, eda vakarorogo vei ira ni da rogoci ira, eda vinakata me da sa vakarorogo tu ga, se da vinakata beka me ra vosa tu ga. Oya, o yau mada ga e vaya na noqu rai na, se na veika au vakila na matai ni gauna, au qai rogoca kina me vosa ena dua na kena mai dola na Kadavu Store. Mai vulagi dokai kina o Mr, His Excellency o Mr Filipo Tarakinikini. Au sa qai mai raici koya tale tu ga kina, au kila ni sega ni o yau duadua beka ga, ena tu beka eso era sega tale ga ni raici koya, era qai mai raici koya tale beka ga vakadua. Ena gauna ya ka keirau a mai veitalanoa yani kina vakalekaleka sara ena gauna mai dola tiko kina na Kadavu Store e Santa Rosa. Ia, ka ni marau ena yakavi nikua ni na mai lomasoli o Mrs Tarakinikini me keirau na mai veitalanoa toka yani ena yakavi nikua ka na mai talanoa sara tu ga, me vaka ni nona lewe ni vale, na turaga oya, Mr Filipo Tarakinikini, ka vakaitamera, au rawa ni kaya vakaitamera na tabana e veiqaravi kina, koya da qai vakasamataka ya, rawa ni da qai cakacakataka e kea, keda na radini vale, na itavi, na vakaitamera tale ga ni itavi e tiko vua e dua na radini vale, me na veiqaravi kina. Koya au sureti kemuni ni sema tiko ga mai ena 6 na kaloko. Na tukutuku ga ena noda vanua, na vanua levu oqo California, ka ni dua na itukutuku veivakurabuitaki oya na bogi, e rogoca tiko ena bogi, ni dua na waqavuka. Na waqavuka oqo e vuka mai Portland me lako mai San Francisco. Qai e lasa ni e dua na pailate, e sega ni cakacaka o koya, e sega ni cakacaka tiko ena gauna ya, ia tukuni ni o koya na ka eratou tukuna hitchhike, e via vodo ga mai na flight ko lako mai ya, vodo mai kina qai saga o koya, sa vuka tu i macawa na waqavuka, era lewe 80 na pasidia ena waqavuka qo, vakasamataka mada ya, 80 na pasidia, qai saga na turaga qo, pailate, qai saga o koya me bokoca na idini. E vuka tu mai macawa na waqavuka, qai saga o koya me bokoca na idini. Ia na vanua e lai dabe toka kina, me vaka ni ratou kila ni o koya e dua vei iratou, na pailate o koya, ia sega ga ni on the schedule, na siga ya, ko na siga e vuka mai kina, koya e vodo sara toka ga mai. Qai tu cake o koya, qai saga o koya me bokoca koso na idini ena gauna e vuka tu mai kina i macawa. Veitalanoataki sara tiko vakalevu baleta ni kurabuitaki ni e dua e kainaki ni sega sara ga ni tukuna ratou na nona matavuvale, sega ni dua na kila me da kaya me dau leqa beka na nona vakasama se so beka era dau dua na ka e veitauvi tiko vakalevu ena gauna oqo sa veitalanoataki tale tiko ga vakalevu ya na depression, e? Na depression, na kena vakaviti beka au sega ni kila, e. Kila vaka beka me, baleta e sega ni rawa ni da kaya me dua e takurua tu se me matiruku beka dau kainaki tu mai vei keitou, e. Qo e tukuni ni o koya e sega mada ga ni dau vakilai vua me depression. Se me lomabibi beka ena so na gauna, e sega, e tukuni ni vakawati tiko ratou lewe tolu na luvena, qai ratou vakaitikotiko ena dua na vanua e voleka toka ga i ke vei keitou, Pleasant Hill, na vanua era tiko kina o ira na vakaicaqe, na Pleasant Hill. Qai era tukuna o ira ka ra tiko veivolekati neighbors, ni ira tale ga era kurabuitaka ni o koya ni dou sega sara ga ni dua na ivakatakilakila se dua na itovo beka me dou vakaraitaka o koya me rawa ni ra siqema kina ni dua tiko na leqa vei laqo, e. E sega sara ga. Vakasamataka ya, dua na pailate kilai ni dou, ni pailate, ya na nona cakacaka, lako lai cakacaka, lesu tale mai, ratou bulabula vinaka tiko, ratou tiko vinaka tiko na nona veitinani, na watina e cakacaka tiko ena dua na koronivuli na school district, e cakacaka tiko kina na watina. Koya qai veitalanoataki sara tiko vakalevu se cava beka e manati koya ko vakavuna kina me tu cake, me saga koya me bokoca na idini ni waqavuka, ra lewe 80 na pasidia. Koya me yaco mai na gauna oqo sa veilewaitaki tiko, e beitaki tiko ya se 83, beitaki tiko ni 83 na nona kisi ni veivakamatei, e, se murder cases, ya na ka e beitaki tiko kina o koya. Attempted murder. Ya na ka e beitaki tiko kina na pailate oqo, sa vakaloloma dina ni da vakasamataka, vakadomobula tale tu ga vei keda na dau veilakoyaki tu ena veivanua eso, da veivukayaki, se da vodo mada ga ena basi, e, da sega tu ni kila na nodra, na kena rawa ni tavuki ga na nona vakasama e dua na tamata me qai vakayacora tu kina na ivakarau vakadomobula va oya, e. Koya au sa vakarogoca tiko mai, au sa lako ga mai na noqu vakasama, isa, ya beka na vuna e sa da na dau veitataunaki tu ga kina, me da sa gumatua tiko beka ga ena masu, e. Sa da na veimasulaki tu ga na noda itosotoso ena veisiga se vakacava. Baleta da sega tu ni kila. Koya da vakasamataka tale ga na noda dau masu, da veimasulaki tiko beka ena veimataka vakamatavuvale, me datou kakua ni na taura tiko vakamamada na nodatou na dau veimasulaki tiko ena veimataka. Ni dua na ka bibi oya tou veimasulaki tiko vakamatavuvale, baleta gona ya da sega tu ni kila ni tou na lako tu na veika e tou na lai sota kaya, e? Koya e lako tu ga na waqavuka ena flying from Portland me lako mai San Francisco, tu cake ga o koya oqo, qai saga o koya me bokoca na idini halfway. Se lako tu i macawa na waqavuka. Vakadomobula dina, io ya na ka eda sa sota kaya tu ena gauna oqo, koya rawa ga niu kaya sa da sema tiko ga i cake, da sa gumatua tiko ga ena masu, e, baleta eda sega tu ni kila na kena veisau na nona vakasama e dua na tamata. Keirau dau lako tiko va veiwatini gaunisala me draiva tiko na ita. Oti ya o koya dau vaka e dau yalo katakata tiko o koya ni kevaka me draiva tiko vaqo qai dua e takoso mai matana, e. Dua na motoka se dua na draiva me via takoso ga ni vaveitalia, e. Qai dau dua na ka sa dau raici koya vaka me dau yalo katakata o koya, e. Kevaka keirau draiva tiko mada ga na freeway se na dua na me keirau lai volivoli na kelekele ni motoka, e, na parking lot. Me qai dau via yalo katakata o koya, au sa qai dau tukuna toka ga vei koya, qarauna tiko. Iko sini kila tu o ira na lako tu qo, qai vakabibi na vanua levu qo Amerika ni tamata rawa ni ra vakadakai tu, da sega tu ni kila. Rawa ni ra vakalaiseni tu me ra vakadakai, e rawa ni sega sara tu mada ga ni ra vakalaiseni, tiko vei ira na dakai. Kevaka ga era sa ninivaki iko, sa rawa ni ra sobu ga mai, rawa nei iko, e. Koya au dau kaya kina vei koya, kevaka iko sa yalo katakata, tauri iko vakamalua, baleta iko sega tu ni kila o iko na ka e lako curuma tu o koya, o koya kadua ya, iko, matai mada ga iko sega tu ni kila na ka e lako curuma tiko o koya. Qai kena karua, sega wale ga ni na kila na kena rawa ni veisau na nona vakasama kei na ka e rawa ni na cakava, e. E so kila ra lakova tu na drakidrakita beka ni bula, they're going through depression and they don't care. Ira kevaka e rawa ni ra na tu cake sara ga ra cakava e dua na ka, ko vakasamataka ga me vakamatea kece tu o koya na 80 na pasidia wili, qai 83 me ra wili kina o pailate kei ira na, kei na flight attendants era veiqaravi tu kina, e. Koya, da sega tu ni kila, sa bibi gona kina me datou sa na dau tauri kedatou toka ga vakamalua, tou sema tiko ga vagumatua e cake, tou gumatua tiko ga na masu, e. Sa vo tu qo e 15 na miniti me 6 na kaloko ena Radio Bula Duavata, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena veiyakavi, vakanuinui vinaka tiko yani. se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Ena yakavi nikua, e dua mada na noda itavisere kau na via vakabula tiko yani kina vei kemuni kece sara na marama nasi ena veivanua kece sara o ni veiqaravi tiko kina, kemuni tale ga na veiqaravi tiko na caregivers ena veivanua ni veiqaravi eso, kemuni tale ga na vuniwai, ni bula, ni bula vinaka, au nuitaka ni toso vinaka tiko na veiqaravi ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga vei Akeneta Larsen, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei Mareca Lalagavesi, ni bula vinaka, Fiona Baravilala, ni bula, ni bula vinaka mai na yasana o Ra e Mereke. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Au vakabula tale tiko ga yani vei Laveti Baleisuva kei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Wagga Wagga, New South Wales, vakanuinui vinaka tiko yani. Ia, dina taucoko, sa bau totoka dina, e? Totoka na baravi o Dravuni, vaka tale ga kina o Bulia. Au via vakabula tale tiko ga yani vei Titelia Gibson, vakabula tiko vei Uncle Jim Motokula, Alumeci Namositava mai na Bryce Street mai Raiwaqa, tavale Anare Galodamu kei na nona matavuvale, Sandra Fell, dou bula vinaka, Levi Galodamu kei Josefa Galodamu mai Igiladi. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei Aisake Galodamu mai Lokaloka, Cawaru, Udu, vaka tale ga kina o ratou na Nukubati Private Island. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Matavuvale na Steiner, Darren Junior, and the man himself, Darren Gibson Senior. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, vakanuinui vinaka tiko yani na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo mai Oli Mart. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na nodatou ilakolako. Oi, vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari mateni kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqai vakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa? Gole taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana, na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki. Veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. Vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na porokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata sa 6 donu na kaloko ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, na ika24 ni siga ni vula o Okotova. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, au a tukuna tiko yani ya ena 6, keirau na mai veitomani tiko yani kina se keirau na mai veitalanoa tiko yani kei Misi Samele Tabuya Tarakinikini, dau waraki koya tiko. Tei dua tale mada na itavi sere kau na via vakatagitaka tale yani na sere mai Tavoci ena yakavi nikua, Soko Ciri. Me vaka eratou mai lagata tiko na Dewala kei Nasau ka mai veiliutaki tiko kina turaga tau Keri Damudamu. Rogoci tiko ena Radio Bula Duavata na dua na siga oqo, keitou na qai mai veitalanoa tiko yani kina na kena vakamatailalai na italanoa tiko me baleta na sere oqo. Ia na gauna mada ga oqo, da rogoca mada na sere ni da waraki Mrs Tarakinikini tiko. Sa sivi qo na 6 ena 1 na miniti. Vosa ni dodomo au wiri madigi. Vuqa vakavuqa noqu digidigi. Na matamu me sa mai tetewaitaki. Sere dali me biu mai ko Moturiki. Wasawasa vatulawa me sokoti. Vakavoca waqa meu kasaraki. Ni sa vuki votu mai ko Taveuni. Sa ni tagi moci au qoroya. Au vesuki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomulo raki au tu ga. Au sa rui dau mosita. Talawasataki noqu cakacaka. Wai e o tabani ovisa. Daru veikilai ena volamata. 17 ni vula ga sa ruarua. Somosomo Taveuni e Lamini. Qoroqi vasu e vuga ko Susugi. Na vaca ko na tawa nui lecavi. Roka damu vula mo sa mai sevi. Sa ni tagi moci au qoroya. Au vesuki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomulo raki au tu ga. Au sa rui dau mosita. Lakolako qo balavu dina. Veidredre daru lako curuma. Ko tudei ka dina e nomu vosa. Yalayala mate me qai wasea. Sa ni tagi moci au qoroya. Au vesuki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomulo raki au tu ga. Au sa rui dau mosita. Sa ni tagi moci au qoroya. Au sa rui dau mosita. Sa ni tagi moci au qoroya. na Radio Bula Duavata na itavi sere oya mai vei iratou na matabani ni ovisa ni sotia, ni vosoti au. Nodratou matasere mai Delainabua oya, ratou mai veivakamarautaki tiko yani vei keda ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai, na ika24 ni siga ni vula o Okotova, sa sivi toka na 6 ena 10 na miniti. Da waraka tiko na noda vulagi dokai ena yakavi nikua, da wawa tiko vakamacalataki koya mada ga yani, kena vo ena qai mai tomana tiko yani o Mrs Mele Tabuya Tarakinikini. Ia, dua ga na ka ka keirau veitalanoa tiko ga ena, na cava beka me keirau na veitalanoa kina nikua, taroga tiko mai o koya, cava daru na veitalanoa kina, ia. Au kila ni keirau na sega ni veitalanoataki Mr Filipo Tarakinikini. Ia, ena bibi mada ga meda na kila tiko na turaga oqo kei na itavi levu e qarava tiko, baleta niu kila ni dau lako tiko na veitalanoa, vei keitou mada ga i vale sa dau tukuni tiko mai, sega, o koya e sega ni ambassador. Au sa dau tukuna sega, o koya e ambassador tiko, e matataki keda tiko, matataki Viti tiko ki na matanitu levu oqo Amerika ena gauna sara ga oqo. Sa qai vakadeitaka mai o Mrs Tarakinikini oya. Ia, e dina oya, e matataki Viti ki na vanua levu oqo Amerika. Ia sega wale ga ni oya, e vica vata toka na itutu e mai taura tiko na turaga oqo, ka da qai vakasamataka ni dua e va tu ya na vakaitamera ni vanua, se na itavi e qarava tiko kei na rabailevu ni vanua e veiqaravi tiko kina. Sa rawa ni da cakacakataka i kea ni na lai vakila tale ga o Radini Vale, na lai vakila tale ga na nona itokani na bibi ni colacola ya se na rabailevu ni vanua e veiqaravi kina. Io, Mr Filipo Tarakinikini, sega wale ga ni matataki Viti ki na vanua levu oqo Mereke, ni vosoti au. E matataki Viti tale tiko ga o koya ki na veimatanitu eso me vakataki Isireli, Canada kei Cuba. Sega wale ga ni matataki Viti ki na vanua levu oqo Mereke, matataki Viti tale tu ga ena vanua o Isireli, Canada kei Cuba, ka vaka tale ga kina na itutu, nona matai ni tutu o koya ya na permanent representative, matatudei ki na matanitu cokovata e vuravura se na United Nations. Permanent representative to the United Nations. Oya sara mada ga, vaka me imatai tiko ni nona itutu oya ni bera ni qai mai soli tiko vei koya na itutu vakamata ni vanua o Viti ki na vanua levu oqo, ki na matanitu levu oqo Mereke, o Isireli, o Canada kei Cuba. Koya ni da qai mai veitalanoa tiko kei Mrs Tarakinikini ena yakavi nikua, au via vakaraitaka rawa ga ni ya, vaka me da raica rawa tu na, dau tukuni na backdrop, ni bera ni da qai veitalanoa yani kei na First Lady, e. Da waraki koya tiko ena yakavi nikua ni sa mai sivi toka na 6 ena 13 na miniti. Vei kemuni na se qai sema vou tiko mai kei na noda vatavata, kerei tiko ga ke rawa ni o ni qai wasea toka yani, ke rawa ni o ni qai muri keitou tiko mai, follow us, like and share, ke rawa tale ga ni o ni qai subscribe toka yani kei na YouTube channel oya na Radio Bula Duavata YouTube. Ena veivuke sara tiko vakalevu kei na neitou sasaga tiko, na gagadre tiko me qai cava na yabaki oqo, sa yacova yani na 100,000 na matavuvale ni Radio Bula Duavata, 100,000 followers, e? Ena Radio Bula Duavata, ia. Neitou sasaga tiko me na qai Tiseba sa rawa ni dua na icovi vinaka me na dua na veisisivi me na vakayacori tiko ena vula o Tiseba, ka tiko ga ni vakavinavinaka. Na nomuni dau sema tiko mai, vei kemuni na sa dau wasea tiko yani na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Io, ya da na qai rai tiko yani kina, da na qai veitalanoa tiko kina ena vula o Tiseba. Koya kerei tiko kina na nomuni veivuke, mo ni qai wasea toka ga yani na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata tiko mai. Tou se waraki Radini tiko, de na vinaka me datou na rogoca tale mada e dua na itukutuku ni veivoli me vaka ni o ira oqo, o ira na veikabani eso ka ra sa mai dau biu tiko na nodra itukutuku ni veivoli ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, era vukea sara tiko ga. Ke sega o ira oqo, sega ni na mai rogo tiko na nodatou vatavata, tou sega ni mai veirogoci domo tiko ena veiyakavi. Koya au via vakavinavinaka kina ki na veikabani kece sara ka ra sa mai veitokoni tiko kei na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Dua mada na itukutuku ni veivoli ni bera ni da qai sema yani kei Mrs Amele Tabuya Tarakinikini ena yakavi vinaka nikua. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo Maoli Mart. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na nodatou ilakolako. Qai vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari mateni kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqai vakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address? 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa? Gole taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana, na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki. Veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na porokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Sa sivi toka na 6 ena 18 na miniti. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, kidavaki kemuni na se qai sema vou mai ena yakavi nikua, da kidavaka tiko na noda vulagi dokai, Mrs Amele Tabuya Tarakinikini. Ni bula vinaka, ni bula vinaka noqu weka. Ni bula vinaka na marama noqu weka, vinaka vakalevu na veisureti me mai vakaitavi na yakavi nikua. Na via vakabula tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au sega soti ni kila se vei soti na vanua era dau vakarorogo mai kina na nomudou, ra dau vakarorogo na nomudou porokaramu. Ia au vakabauta e vei ga na yasa i vuravura ni vakarorogo tiko mai kina. Vakabula tiko yani mai na East Coast, e Long Island, New York. Totoka, totoka. Kedatou tou veisivi tiko na 3 na aua, e? Au dau vakamacalataka tiko vei ira na dau sema tiko mai na vanua levu mada ga qo Merika, na kena vakaitamera, e? Tou veisivi tiko mada ga ena vica na aua, e? Kena ibalebale ya sa voleka na 10 vei kemudou, e? Ia, oti toka na 9 ena 20 na miniti, e vaka ga au ni a tiko tale dua tale na Zoom, au vakavinavinaka ni rawa ni vosota toka mo dou waraki au toka, sa Oti ya sa toki sara mai sana qo. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tiko vei Mrs Amele Tabuya Tarakinikini, nona vagalalataki koya mai, au kila ni marama osooso sara ka rawa ni da mai veitalanoa kina ena yakavi nikua. Sega soti ni dua na ka bibi keirau na veitalanoa yani kina, au kila ni vuqa vei keda, kila eda kila tu da sa na, ko a vakamacalataka tiko yani, na so vei keda eda sa na kila tu se sa da na rogoca tu na yaca oya, Mr Filipo Tarakinikini, so vei keda eda se na vulagi beka kina, ia, dau tukuni tu, behind every successful man is a great woman. Da sa raica kece tiko, au a sa vakamacalataka tiko ni ya na itavi kece sara e vakaitavi tiko kina na turaga oqo, Mr Filipo Tarakinikini. Sa rawa ni da cakacakataka tiko e kea na itavi levu e qarava tiko yani o nona radini vale. Ya sara ga na vuna au sureti koya kina me keirau mai veitalanoa ena yakavi nikua, kau na kerei koya me na vakamacalataki koya mada yani, me rawa ni da kilai koya sara mada vakavinaka. Baleta ni rawa ni da kaya, ke sega qo na Mrs Tarakinikini, a sega ni macala ena tiko evei o Mr Tarakinikini ena gauna qo, e? Se cava beka nomuni rai? Vinaka, vinaka vakalevu marama noqu weka, io, noqu koro ga mai Tiliva, Nakasaleka, Kadavu. Au vasu i na vuvale na Duruvesi, Tovu, Totoya, Lau. Gauna qo keitou vakatikotiko qo e New York, na vuku ga ni veiqaravi, ia sa keitou biu vanua tu mai na rauta ni oti e 20 na yabaki, se keitou biuti Viti mai na 2001. Va na neirau gone yalewa, sa rua tale tiko ga na makubui keirau. Totoka, 20 na yabaki, sa bau dua dina na gauna balavu. Na nomudou biubiu mai ya, Mrs Tarakinikini, dou sa mai tiko ga i Merika, se dua tale na vanua dou a lai tiko kina? Keitou biubiu mai ena vuku ni veikacivi ni cakacaka. Gole mai o tamai keitou mai secondment ga ina United Nations, i ke New York. Keitou, kevaka e so se ra donumaka na yabaki, se ra vakasamataka na veika e yaco mai na noda vanua ena 2001, via oti toka ya na vuaviri ena 2000. Keitou mani gole mai baleta ga ni a apply mai dua na cakacaka ina United Nations, na iliuliu ni neitou vuvale, mani oti na interview, soli vei koya na cakacaka, ka keitou biu vanua mai, neitou nanuma taucoko ni keitou na mai yabaki 3 ga, me oti ga na secondment. Vei keda na kila vinaka na secondment, ke balea se tiko ga nomu cakacaka mai Viti, me oti ga 3 yabaki keitou gole tale i Viti. Ia na veika mai yaco, duatani neitou nanuma, sa mani mai resign na iliuliu ni neitou vuvale, keitou mai tu i ke. Oti e tolu, rua vakacaca na yabaki neitou mai tiko New York. O kila na dua na gauna ya via 9 na vula, sega tu na cakacaka, baleta na veika vakapolitiki a yaco tiko mai na noda vanua. There was persecution against my husband in the United Nations. Sa mani mai sega kina na cakacaka 9 na vula, ia keitou tiko voli ga i ke. Oti na 9 na vula ya, sa qai sasaga tale ki na UN me vaqara cakacaka. Mani soli sara vei koya e dua ga na short term contract ena headquarters ga i ke New York, 3 ga na vula. Apply sara ki na dua tale ga na cakacaka mai na United Nations, e base ga i Jerusalem. Keitou mai yabaki 4 tu mai Jerusalem ena oti ke New York. Oti na yabaki 4 i Jerusalem, keitou mani toki sara i Nepal. Nepal, kedrau tadro, kedrau veimama o India vata kei China, e? Keitou lai yabaki 2 toka ga Nepal, sa kerei tale yani me gole i Pakistan. Mai na UN. Ia, na UN tiko ga, ia. Sa mani keitou tiko ga na veitinani me keitou vakaotia na vuli, qai keitou sa toki tale mai New York. Gauna vata ya keitou sa nanamaki tale ga me keitou sa toki tale ga i Pakistan, mani yaco na veivaluvaluta yaco tiko mai Pakistan, na gauna ya levu sara na bomb, Sa mani vakatokai me kena yacana beka vakaperitania, Pakistan was declared a non-family duty station. Sa mani keitou toki tale mai New York na veitinani, me keitou mai tiko kina. Sa qai dau nona cakacaka toka ga tamai keitou, vei oti e ono na macawa, gade mai, io. Keitou sa mai tiko i ke vaveitinani. Oti Pakistan, lai cakacaka va i Sudan, oti Sudan, gole i Yemen, oti Yemen, gole tale i Tunisia, Libya, sa qai apply tale mai dua na cakacaka ina United Nations Headquarters. Soli vua na cakacaka ya ko na otioti ni vanua mai tiko kina, nona itavi tiko na veiliutaki tiko na tabana ni Middle East and North Africa. Me yacova nona taura nona early retirement na December ni yabaki sa oti. Ne rau nanuma vaveiwatini me sa early retirement, but se tukuna o koya vei au sa balavu na tutani. 20 na yabaki na mataivalu, sa mai 23 na yabaki ena United Nations. Ko sa gadreva me sa lesu tale na koro. Me keitou sa vavarau na lesu i Viti, me rawa ni lai, baleta ni da yali tu, levu na wekada sa ra yali. Ka ko au na qai lesu yani qo i Viti, sa sega ni dua tale au kila, sa ra tekivu yali tiko mai na koro. Dina. Sa early retirement, spend more time with the family. Meu sa gole tale ga i na koro, meu rai tu mada na koro, cava rawa ni veivuke tu kina. Ia, ena neirau nakinaki me qai tu ga na consultancy, baleta na neirau gone yalewa ko gone duadua, tekivu na university na September qo. Me vaka da kila i ke Amerika na vuli tekivu na September, oti na June, se vula o May. September ga se qai oti ga qo. September ga se qai oti qo, io, se qai rua tiko qo na vula nona tiko university. Mani, ia, so na gauna dau vaya na noda inakinaki, mani donumaka na December na yabaki sa oti, leqa na taciqu ko e gone duadua. Au gole yani California qori lai vakayacori na veikau i Viti, me kau na yago ni mate i Viti, ia December tiko. Sa donumaka tale ga nona taura tiko nona early retirement. Gole tale yani Viti na January. Ko na neitou gole yani ya sa oti toka kina na veidigidigi ni noda matanitu vou qo. Me vaka ni vanua lailai o Viti, da qai basika ga ni sa da sega ni vuni, sa kilai ni da tiko. Lako tale ga mai na offer me lesu tale mai me mai ambassador ni noda matanitu ina United Nations. We really didn't have time to think about it, and sega ni ka keirau namaka se me apply kina se, you know, to really think we have even thought about this job. Ina United Nations qo na ambassador e mai vakaitavi ke, vei 191 na matanitu era cokoti vata tiko ena matabose levu kei vuravura. Ambassador nona itavi ke, sega wale ga ni dua na matanitu, sega ni o Amerika duadua ga. Ia, na United Nations e vei 190 na member states, e? So it's quite a big responsibility, and we honored that the government saw that we were good enough to represent Fiji here. Totoka. Ia na gauna sa tukuni yani kina ya, sa vakaraitaki yani kina se sa biu yani na offer, e, se na cakacaka oqo mo drau gole mai ke rawa ni drau mai matataka na matanitu o Viti. E vakacava mada, baleta niu kila dau levu na gauna, I'm sure e sega ni nona vakatulewa ga vakataki koya. Ia, o kemuni tale ga, ke sega ni 50 beka na pasede, e 60 se 70 na pasede na vakatulewa ya ena vakatau tiko vei kemuni na io kei na sega, e? Vakacava beka na nomuni rai ni sa lako yani na veitalanoa ya, na veikacivi ya? Io, me vaka da kila vinaka tu na, ira na noda mata na veiyasai vuravura. Usually it's the Prime Minister's prerogative, e? It's a political appointment. Io, keirau na veidigidigi sa oti qo, sega mada ga ni dua na, sega ni dua na political party keirau me vaka me keirau align-taki keirau kina, e? Io. Sa da mai tu vaqo, sa lako tu ga na cakacaka, da vamuria tu na ka yaco tu mai na noda vanua. Vaka na veidigidigi sa oti qo, keirau mada ga vaveiwatini. Neirau gole i Viti na Julai yabaki sa oti, e, sa ratou tiko kina na matanitu sa ratou cegu. Keirau lai register me keirau veidigidigi. O yau se qai matai ni gauna ya meu veidigidigi tu kina. I really wanted to vote. So we encourage people to vote. Keirau yaco i Viti, ira na dui kei keimami. Ko ira na ka da ra vakawelewele tu ga ni keda na iTaukei, ka da dau vakaweleweletaka tu na veidigidigi. Dina. Ia na gauna sa oti kina da sa qai dau vosa kudrukudru tiko. Dua na ka keirau lai vakayacora, kerei ira na lewe ni vanua, qo, this is the time for us to speak. Me da lai register, da veidigidigi. Dua na ka keirau cakava, keirau lesu mai, keirau sa kila tiko ni keirau na mai veidigidigi, vakau mai na pepa ni veidigidigi. So we really started, you know, thinking of our country, baleta ni sa keirau kila sa oti tiko mai na cakacaka na UN. He still had 2.5 years to go, but he decided to take early retirement. Na gauna sa tukuni kina vua, tukuni kina vei au, ni sa tukuna ko vei au, e dua na sa kerei mai qo vei au meu sa lai ambassador in New York. Part of me I was happy and part of me I was not, eh? So it's a big responsibility, eh? Dina. E sega ni itavi rawarawa. Itavi levu, da sa na mai matataka na noda vanua. And another thing is you begin to live a public life, eh? Sa sega ni lewa noqu gauna vakataki au. Vaka qo, au dabe tiko qo daru veitalanoa tiko. Au se qai lesu tu mada ga mai Canada na siga, keirau gole ga na siga Vakarauwai, lesu tale mai na Siga Tabu. Macawa e liu keirau tiko mai qori California. Keirau gole i Canada, lesu ga mai na noa. So tale na ka vakayacori na city, lako vata na cakacaka na. Bogi qo, daru veitalanoa tiko qo, ko e toka mai Washington DC. E, baleta ni gauna qo se sega tiko ni dola na noda embassy Washington DC. Ko DC na koro turaga e Amerika, e, capital of the US. Dola na nodratou valenivolavola vou na Australian Embassy. Ia nikua United Nations Day. Happy United Nations Day. Au se qai vakarau tukuna sara ga yani. Nikua na United Nations Day. Sa biu toka mai vei nona ivukevuke me qai raica na veika e qaravi na UN. Sa gole o koya i DC me lai tiko na kena dola na nodratou valenivolavola vou. Au vakabauta na Prime Minister tale ga mai Australia e tiko tale ga kina. Sa vaka tu ya na noda bula. Ia oqo sara ga na bula keirau a sa gadreva kina me retire totolo. While we still strong, we still can move, we still can do things. Me sa retire so we can start doing other things. Ia sa lako tiko na veitalanoa. Kila keda na marama, e? Io, dua na ka au taroga, ia e vica na kemu isau? Bottom line, e? Ia. So, e vica na isau, baleta ni gauna qai soli kina na offer mai vua na turaga Prime Minister. O koya sa sign-taka oti tu dua na contract vata kei na IMF, International Monetary Fund, as a consultant. Sa nanuma o koya na consultancy qo me na vukei kedaru na nona vuli tiko na nodaru gone levu. Vaka da kila vinaka e Amerika na vuli na university sa sau levu, e? Dina. Ko sa na cegu qo rawa ni vukei kedaru me vuli tiko Perina. Gives me freedom, au lako vakalevu na koro, lesu mai. Ia, keitou sa voli vale tiko kina na 2014. So, one good thing is that we didn't have to really move. Dina. Dua tale vanua, we already have a house here. We already settled here. Sa ratou tiko kece kina na gone. So in a way, we were happy. You know, I personally, I was happy that we could still spend time with our kids. O Perina na toka university, keirau na rawa ni lai raici koya wasoma. Which means, io, mada ga noqu vakasamataka tu, keiratou sa tu kina na gone, o keirau, me keirau sa lako wasoma i Viti. Sa lai tekivu repair, samaki na vale mai Viti, ni keirau kila tiko sa na tekivu lako wasoma i Viti, sa kau so na yaya ni vale. Sa biu tu kina me ra da lako ga yani, you feel like it's home, e? And that's a big adjustment, e? Me da saga me da lesu tale noda vanua. Dina. Ni sa da mai dede na mai tu vaqo, you become, You've got used to being spoiled. Everything is so easy here. Matai ni taro mada ga tarogi vei au, Mele, iko na rawa ni lai bula i Viti? Dina? Io, rawa, io, io, rawa. The good thing that we still have our home in Fiji. I thought, you know, it's easy. E gauna sa yaco kina i Viti, ni sa dau berabera na internet, ni levu na, levu na. So na ka de lai saga qai berabera mai, e? Io, ka kece ga dau vinakata sa berabera. Everything you have to do, it's an effort, e? Ko qo, rawa ni dua mada ga na vula ga basika mai, au curu ga ni qo na supermarket, lai voli mai dua na ka totolo ga, dinner is ready, e? So, but, you know, it's home for me. So I was willing to go back and get back into the life in Fiji. But still, we knew we had to live here most of our time. Baleta ni se tiko Piri na university. Ia qo, vukea sara ni rau sa, okay, let's just come back here the next 3 or 4 years, na vakatauva na nodratou lewa tiko mai na matanitu, because this job, there's no security. If tomorrow they don't like you, they kick you out. You know, that's just the nature of this job. But so, like I said, part of me was happy. Another part of me, I had so many questions. And I just felt that my husband really wanted to serve. So if I decided to drag my feet, kila, so na gauna keda na marama, da dau, we know how to pull strings to make things work and to break things, e? Dina. So ko qo, I mean, I always feel like I have my way a lot of times, yeah? My husband is always very accommodating. Very accommodating, yeah, that's the word. Yeah. So na vanua au sa kila, o yaco i ke. This is his desire. He wants to serve his country. So I decided not to stand in the way. Na gauna sa raica kina, matai noqu tarogi koya, e vica na kemu isau? Sa tukuni mai kina, au taroga, US dollars or Fijian dollars? Fijian dollars. Wow! It's too little. Io, vakabibi ni o ni sa kila tu, e? Sa mai drau yabaki 20 tu nomudrau tu ya i Amerika. You know what the value is, e? So I asked, is it Fijian dollars or US dollars? Fijian dollars. Au sa tukuna, sa rui lailai ni isau qo. Kaya o koya vei au, Mele, this is not about money. This job is not about money. This job is about us serving our country. Ia na taro vata tale ga ratou na luvena, ratou na gone, ratou taroga vua, Dad, how are you going to survive with that salary? Tukuna o koya, God has always provided for us. We will be okay. We will survive. We will not have any problem. That's not to say that the government doesn't provide allowance to allow us to live here. But, you know, we have a house here, we have a mortgage to pay. Dina. We have, you know, Perina, you know, we know university. I think 1 year is about 40 US thousand. Qai New York tale na mortgage. That's just 1 year. I think that's like her father's salary for 1 year in this job. Isa. Totoka, totoka. So, you know, those are the kind of things da vakasamataka tu, ra tu ira na wekada mai Viti. And I was looking forward, but ni a se bula tiko na qase, my father was still there. Unfortunately, you know, this year has been really roller coaster for me and for us as a family, you know, from December, my sister died, and then August, my father died. February, you know, March, he was offered this job, but, and then, not only that, you know, the job is offered, and then we still have to deal with people who are against this appointment. So sa tu mada na noda, ke tu tale na mataqali lako tu mai na veivakacacani na vosa, but, you know, it's okay. Like, we are used to it. Dina, e? We're used to it, and that's the life that you have to live. And the people, the Fiji citizens, have a right to speak because you are going to be representing them, and they need to have a say in who represents them. And it's the taxpayers' money that's going to pay your salary. So it's okay. They can talk. That's their right. But I can say one thing. I'm very confident that my husband, you know, can represent Fiji as best as he can. We see this as an honor. Au qai vakasamataka na gauna keirau lesu tale kina i Viti me lai swearing in, e? Yeah. Ni da sa lako i, keitou sa yaco yani na Government House. Keirau kau tale mada, lako mai o ratou na protocol, mai tukuni me keirau lai wawa tiko ina Foreign Affairs. Me sa vakarautaki kece na ka mai Government House. Kau mada ga na ibe, na ka kece au vakarautaka me lai tevu me itutu ni swearing in. I didn't have to go and sa mai kau, e? Sa vaka au sa raica, sa tekivu lewai na noqu bula. Oi. Sa mai kau na ibe, sa tukuni mai vei au, na dua e lako yani na lai kauta mai, na dua na lai tevuka. Oi, oi. Na ka kece vaya, sa lewai na vanua me keirau lai wawa kina, sa lewai na gauna cava keirau mai pikitaki kina. Tekivu vakilai kea, au sa na sega ni lewa na noqu gauna, e? So sa kerei au toka ga public property. So, that's it. You become public property. Me yali daru kua ni bera. E dua na ka, so na gauna da dau vakabebe tu keda na radini vale ni sa tukuna vakatotolo, e? Remind-taki toka ga vei au me kua na bera. Koya keirau sa mai kau, you know, there was so much going on in my mind, e? And then you look back at your life with all that you've been through and with all, I said, "Okay, now I enjoyed my private life. I can do whatever I like." E? Ia na gauna sa caka oti kina na, ni sa caka na swearing in, I was sitting there, ratou tiko, ratou na permanent secretary mai Prime Minister's office, permanent secretary mai na Public Service Commission, tiko tale ga kina o ambassador tiko i Toga. Kei ratou na vica na neirau guest, na lewe ni vuvale, tiko kina na noqu qase. So I was really pleased that my father was alive to, you know, to witness that ceremony. That really meant a lot to me. His sister was able to come. Na gauna sa caka na swearing in, sa rogoca ni sa vosa na italatala. Sega vakadua ni guilecava na vosa cavuta o koya vei keirau na siga ya. Many are called, but few are chosen. Sa qai vakamacalataka o koya na itavi sa vakacolati qo vei kemudrau. And even when I heard my husband holding the Bible and, you know, swearing, making a declaration that this is what he's going to do. E vaka ga e dua na colacola levu. Vakataqari mai. Sa mai, e? Taqa mai tabada. Like, I was a bit emotional because you just felt like a heavy load has just been placed on you. And when we walked out of that room, lako mai na turaga president, na taba mada ga, me oti ya me keitou lai taba. Sa lewe mai, o cei e taba vata kei keirau. Taba e liu vata kei president, taba kei, so things are already dictated to you. And you begin to feel this is a calling. Eh? We become, our lives is now an open book. Well, it's always been an open book, but now it's even open for scrutiny. So, o yau na ka au vakasamataka, keirau veitalanoataka. Whatever we do now, it's to make Fiji proud. And we no longer decide anything for ourselves. Qo mada ga ni dau lako mai kina na draiva, sa dau tukuna tiko, "Madam, you are, you know, you government property. You belong to the government of Fiji." And when you really think about it, it's not something you take for granted. Because someone has given you a responsibility, na veivakabauti ni turaga president, na veivakabauti ni turaga prime minister, na veivakabauti ni matanitu, sa soli vei keda. Whatever you do in private and in public, God is watching, eh? Dina. So it's important that whatever we do, we know this makes God happy, this makes my government happy. Na neirau gauna mada ga sa sega ni, I don't have much time with him. Sa lailai neirau gauna. Ia, ya na itavi ni cola itavi, sa vanua kece sa da toso kina. Sa sega ni o iko sa toso tiko, sa sega ni o Amele, sa sega ni o Filipo, sa toso tiko o Viti. Dina. So that's really how you are seen here. And whatever we do, we are representing our country. And we are flying the flag of our nation. Eh? And in the United Nations, it doesn't matter. The ambassador for the US, ambassador for Canada, ambassador for the United Kingdom, ambassador for Fiji, they all have the same status. We all have the same vote in the United Nations, one vote. Eh? So we must not look down on ourselves. So we really don't take this job lightly. We take it seriously. The way we dress, the way we conduct ourselves, the way we speak to each other in private, in public. And what matters is what we do privately, because whatever you do privately will somehow come out publicly. Eh? Dina taucoko. The Bible tells us, manifest, eh? You know, yeah, what we do privately, we will be rewarded publicly. Eh? And I must say, we really honored to represent our country, especially after being on, after being, I don't want to use some words, I'm now thinking. But, you know, when we look back, in the last 20 years we've been away, we've been prepared for this job. Dina, ia sara ga na ka e lako mai noqu vakasama. Yeah. With all that we've been through, God kept us away. God kept us away. And we know we were prepared for this job. I mean, the transition is so easy. We already live here. Our kids are all grown up and living their own lives. I'm not babysitting any child, only for my grandchildren, which I love doing. Na neirau itini ga sa tiko qo na university. Sega ni itavi rawarawa, itavi levu, but it's doable. Totoka. Ia sara ga na ka e lako tiko mai noqu vakasama, na noqu vakarogoci kemuni tiko ni na Kalou e sa vakarautaki kemudrau mai. It seems like you've been refined to get to this point. E sega tale ni dua, me vaka ga ni a vakaraitaka tiko mai ya, e sega tale ni dua is more qualified than Mr Tarakinikini me taura na itutu qori and Mrs Tarakinikini to be there right beside him. Well, I don't want to say, you know, I say this with all sincerity, and we entitled to our opinion. We think we are ready. We think we can do the job. Even after coming back here, after the swearing in, you tend to, when you're in your quiet moments by yourself, you wonder, can we really do this job? Because when we go out to other, oti ya sa tekivu lako mai na veisureti, na vakayakavi ke, and I think back to our time in the military. Ni gauna keirau, ni neitou ta vuli mai Sandhurst, e? Lai vuli turaganivalu i Sandhurst. Oti qai lako tale i na senior command course i England, e? And when you, you know, the British system, e? There's a lot of training done for leaders, e? Etiquette. There's a lot of things you just can't do because you represent your people. That's how it is, e? Na noda gauna sa sega ni da veitaliataka. Na noda vosa sa sega ni da vosa vakaveitalia. Noda vosa me kilikili, noda vosa me rakorako. I mean, I'm human. I have my own inner circle of, maybe not inner circle, what shall I say? My sister, I have some, you know, few close friends that I can call friends, and I can tell you it's not more than 10, maybe four or five women that I can be myself with, and I'm not worried that I'm not going to be judged. So we all need that. We all need that, io. We all need that. Not only me, we all need that. Someone that you can be yourself with. If you're angry, they're not gonna talk about you. If you're crying, they'll cry with you. If you laugh, they'll laugh with you. Like, I can just drop all my guards and just be myself. And, you know, we've been married for 33 years. Wow. We are each other's best friends. That's all. So I can be myself. Amen to that. I know I'm in a safe bubble. Yeah. And he can be himself, and he's in a protected zone, because leadership is not an easy role. Sometimes it's very, very lonely. That's the price you have to pay. And sometimes, you know, you get to be misjudged, misunderstood, but that's okay. You yourself, you know what you're doing. And sometimes it's painful. Sega ni rawarawa, eda so na gauna da rogoca ni da vosataki. It's made you, it's got you to, you know, to toughen up. And even coming to live in New York, I think after New York, everything, you know, is kind of like a step down, eh? Dina taucoko. Yeah. When I left Fiji, I think I was a very different Amele. Like you said, you know, God refines us to. So I think when I went back, if I was in Fiji, I would have been a very different person. Dina. Now, very different person. Of course, you know, we've matured, we've made many mistakes. We learn from our mistakes. I'm not perfect, and I still haven't arrived. Every day I'm still doing things to myself. And you need company, you need people around you who can sharpen you, eh? Like the Bible says, you know, iron sharpens iron. So you need those kind of friends who can challenge you to be the best version of yourself. If you're with friends that don't do that for you, then it's time to look for new set of friends, eh? Dina taucoko. Au a vakawilika tiko na nomuni post ena dua na siga ya ni qai biuta toka na nomudrau anniversary, e? Wedding anniversary. Au taleitaka na itaba ni a biuta mai baleta na nomudrau se qai vakamau. O turaga ni valu tiko na gauna ya, komada tiko na gauna ya. Rawa ni vakamacalataka mada ya, au qai vakasamataka na vanua drau sa mai biuti kemudrau kina qo na Kalou, e rawa niu tukuna. Isa, kemudrau sa qai tauyavu mai, na nomudrau tauyavu mada ga drau sa tauyavu donu mai. Qai vakasamataka na vanua drau sa mai tiko kina qo, ni o ni vakaraitaka mai qori, kila so na gauna e lako mai na veisureti, if not on a weekly basis, e. Vica vata na dinner appointments, and you're having dinner with representatives from other countries, from governments, e? What better training than that? Sa bau totoka dina. Io. You know, when I look back, we've, you know, we all get wiser, we all mature as the years go by. Io, qai yabaki, I think I was 23. 23, keirau sa, io, keirau sa vakamau. Ia kila na yabaki 23. Cava da kila tu? Sega ni dua na ka da kila tu na yabaki ya, e? But at that age, we thought we knew everything, e? Yeah. Keirau qai vakamau ga sa veiliutaki tu neitou ta, e? Ko sa commanding officer tiko kina na 3rd Battalion. Yeah. Oti ga ya, keitou lako sara i Igiladi lai yabaki dua. Sa dua tiko kina neirau goneyalewa, ko neirau ulumatua. And I must say, it really provided me with the opportunity to learn, e? Qai na Na gauna ya kila se sega na YouTube, sega na Facebook, sega na FaceTime, sega na, kila, se gauna qo sa rara na ka. Yeah, you want to learn anything, Google, e? Da via kila sa qai vakacava na kakana qo, Google. Koya keitou biubiu ya, keitou lako i Igiladi, se qai vula tolu tiko ni rau ulumatua. Na marama tinaqu sa kerei au sara ga meu biuta tu mai na gone. Sega sara ni vakabauta o koya ni au na lai raica tu vakacava na gone, ni koto tu ni rau ulumatua. Ia. Me vaka ni keirau tubutubu sa, we'll take our child with us, e? Sa yaco i Igiladi. Matai mada ga ni vica na macawa mera lako na turaga ni valu. Ko na kalasi lai vuli kina tamai keitou, nona lako i Camberley. Ratou kalasi vata kei Prince Andrew. Ratou kalasi vata kei na King of Jordan tiko qo, e? Wow. So it was, you know, they pick the best from every country, even in the Commonwealth. Io, keitou matataki lako mai Viti. E levu na ka e veiveisau, lako tu mai na draki katakata, e? De lako i Igiladi. Biubiu tu mai na December, o ka sa matana na draki mai Viti, December, draki katakata. Yaco i Igiladi, na batabatako sa sidaka rawa. So even the weather was a big challenge for me. E tiko na gauna ni vula tolu qo, ni veigauna au na qiri tiko i vale meu tarogi marama tinaqu. Gauna cava me soli kina vei koya na kakana, me caka vakacava. Sa dau kaya ga na ko vei au, sa ka oti vei iko mo biuta tu mai na gone, cava o kauti koya kina. But it was a learning experience for me. Keitou tiko i kea, ko gona ni da lako na veimatanitu, everybody is proud of their own country, e? Dina. Ira na, qai vakasamataka na allowance mai Viti, e? Ni vakau mai qori 10,000 Fijian dollars, qai yaco yani Igiladi sa 3,000 pounds beka ga. And that's what we have to live with for what, 3 months or something like that. Wow. Sa dau sega ga ni veiroti na ilavo, e, sa da vosota ga. Ko gona na bula ni vosota, da ka dredre da lai sotava. I used to go to thrift shops, kila, vaka na second hand store to buy winter coats for myself, little things. Gona rau ambassador tiko ni kea o Ratu Tepeli Nailatikau, kei Dikoila Mara, io. They were the ambassadors in the UK. Vinaka ni toka na embassy, but we were far away from London, e? We were in Surrey. Yeah. Ko gona da lai, levu na ka da lai vulica. Matai ni yabaki, ni qai lai yabaki dua tiko ni rau gone yalewa, keirau tiko mai Igiladi. Au sa qai vakasamataka tu, qo ke mai Viti qo, tamani ogaoga, e? Na vuaka, caka na kakana, ni se qai ni rau ulumatua. I decided I'm gonna make tea party. You know, in England, e? UK, io. Tea party is nice, e? Io, sega ni kila tu mada ga au na buli keke. Sa qai lako koya vei, I think that was Sainsbury, na yaca ni supermarket ya. Lako sa qai volia mai dua na magazine, koya ra kina na recipe, sa qai yaco mai vale, sa qai mai wiliwili na recipe. Sa qai volia kece mai na kena ingredients. I've never baked in my whole entire life. Sa rau moce na tamani, bogi ni siga ya, au sa qai bake tu o yau. Ni sa lako oti na veisureti, it's going to be a tea party. The birthday is a tea party. Io, ko na sa tu ga vaka ingredients, au sa qai vakaraica tu na recipe. One by one, e? Sega na YouTube, meda sarava vaqo na video and makes it easy for you to know what to do. Sa matai ni birthday cake ko vavia, dua na butterfly levu, e? A matai ni nona siganisucu ni rau gone yalewa, dua na butterfly. Niu sa sovara vaqo na icing, qai sega ni cocoko na icing. Sovara ga vaqo na icing, sa lako vaqo na keke, dela ni teveli, sa lako sara vaqo va na floor. I had the wrong mix. First time for everything, e? First time for everything. Moce neitou, au sa lai kaci koya, na keke sa sega ni set na icing. Kerekere lai volia tale mai dua na icing. Ia qo batabata i tuba. Isa. Na ivakatekivu, e? Volia mai na icing. Qai vinaka ni batabata tu, kauta ga na rumu ni moce i cake, dola katuba leka. Sa qai na katuba, biuta ni loma na keke me na air condition ya mai tuba, ko sa set kina na icing ya. Ko na ra qai yaco mai kina na mai tea party. Vica sagavulu na veimataqali coi ni ti sa tu i kea. Kau mai na birthday cake, na kena butterfly rairai vinaka. Me ra kua ga ni kila na kena, na ka e yaco na butterfly cake. But like you said, it's the first time for everything, and that's the first time I ever baked a cake. Ia, ni da tiko ga i vale, vei Na, levu na gauna da sega ni vuli, e? Dina. So I was thrown into, you know, leadership very early in my life. Ni gauna lako yani kina ya na tiko na soqosoqo ni Army Wives, e? So na wati ni commanding officer, dua na nona itavi na veiliutaki vei ira na radini sotia. What does a 23-year-old know to tell these women? I had no idea what to do with them. Ia vinaka ni tiko so na marama tina ni sotia, so na marama radini sotia, sa ra matua sara mai vei au, sa ra qai dau vakavulici au na ka me caka, ra wili tu vaka tinaqu. That was another experience, e? Neitou mai tu vaqo, neitou lako i Igiladi, na veivalevale keimami sureti kina. A lot of things you just learn, e? I mean, I don't come from a political family. My parents were never politicians or anything like that. So for me to be trained from home how to be an ambassador's wife, right? Wow, amazing. Oh. So the training is over the years, you know, trial, error, things work, things doesn't work, and just the, you know, when you go through hardships, like, na gauna sega tu kina ni cakacaka neitou ta, we had to go and rent one bedroom, with three daughters and the two of us, five of us sleeping in one bedroom. Like, at that time, that was not funny at all, eh? But now I look back, so I can live up there, I can live down here. It doesn't matter. And you'll be just fine. Yes, and I'll be just fine. That's what keeps me grounded. I think the challenges that we've been through. Niu lako i Viti, vei ga na vanua ra tiko kina na wekaqu. I have no problem. Sa vaka sa, kila, so na gauna da lako i Viti, tubu noda loloma ni da raici ira na wekada, e? Ia, qo na veivakarautaki e caka tu mai vei keda, e? But we never, we can't say that we decided to train ourselves. Dina. It's really the situations we've been thrown into that's trained ourselves. Keitou mai tu mada ga i ke, levu na vanua e lai cakacaka tu kina tamai keitou is non-family duty stations. So that means we cannot join him, but we here in New York. So I become the mother and the father to the four girls. And then when he decided to move back home, it's still a challenge. Dina. It's like another stranger has come back home. Dina. 'Cause I've got so used to being so independent to do things and decide for myself. Gauna sa post-taki lesu tale mai kina i New York. Dua na siga sa veiwaletaka o koya. Au nanuma ni qo na noqu closet, qo na nomu closet. Ia qo sa raica sa nomu yaya kece ga in both closets. So I had to make space again in my life that my husband is back. Literally, yeah. Yeah. Because I was so used to just being independent, do my, you know, get up in the morning, go with my friends, do my own thing. Then suddenly he's back in the house. So play wife tale. I have to think of dinner, I have to think of, and one thing I liked about him being away, I didn't have to be ironing shirts or doing anything, yeah, of that sort. Then when he moves back, there's shirts to be washed, there's shirts to be ironed. But I figured out, you know, we sometimes, keda na marama, so na gauna keda sa dau cakava tu na ka e vakaoca keda, e? Then we get very, you know, we get sickly. So you have to make your money work for you. So I decided, I'm not doing any more shirt washing. I'm not doing any more ironing of that kind of thing, you know? I can't because au sa na, I'll become a slave in my own. Sa na oca ga kina. Io. Io. Au sa na oca ga kina, then I don't have time for him. I don't have time for my children. Rua ni duka ga na sote, 20 na sote. Kau kece yani na laundry, lai sava mai kina. Lesu mai. Qai yarua tu beka ga na dola tu, e? Io. So, and it's cheaper. than maybe using the electricity at home and the washing machine, you know, you're using the water, the electricity. Wear and tear on you. Exactly. E so na gauna, so na ka vaya, keda qai sa da, sa toso tiko na yabaki, ne? When I was in my 20s, I would, when they sleep, I would make sure the house is spick and span before I go back to sleep, before I go to bed. Me ratou qai yadra mai na veitamani, savasava tu na vale, ka kece. No, I can't do that anymore. My health comes first. I have to feel good. I have to be healthy so that I can serve my husband, I can serve my children, I can also serve people that God places in my life. Ia ke sa na oca tu ga. So na gauna vaka da sa mai tu vaka, so na gauna sa da ia tu ga na vasaqa, vasaqa, sa na vuturi ga mai. But that's how we were trained, e? Dina. Au talanoataka mai dua na talanoa lasa, e? Gauna keirau se qai veiwatini kina. Keirau tiko mai vale vei rau na qase. Au yani sara tiko, yani sara tiko na torisese nei tauta. Sa mai sara vaqo na marama tinaqu. Ia neitou na ko vosa tu ga vatotoe vei keitou, e. Sara na ko vei au. Ko vei au na torisese ko yani tiko. Ka sara, ai, na nei Philip, ka sara ko luvequ. Dua me yaco via kaya vei iko. Kua ni ko yania nona isulu, ko na drakai kina. Laivi koya ga me yania, ka sara io. Ai, sa qai dua tale na vakavuvuli ca qori, e? Qo noqu itavi, au sa vosa ni yalayala kina niu na qarava na watiqu me yania nona isulu. Ia, sa qai tukuna o koya, raici tamamudou, au sega ni dau yania nona isulu, o koya yania tu ga vakai koya nona isulu. Sa kaila vaka mai o neitou ta mai na rumu. Sega, sega, au sega ni dau vinakata me o koya yania na noqu isulu, baleta dau yaya ni vaka. So now when I take my husband's clothes to the laundry, au dau vakasamataki noqu na, e, sa? Ko na vakavuvuli ca ko caka vei au na. Ia sega, kevaka dua tale na yasana da raica, e dina sara na ka e tukuna, e? Ka ko vei au, luvequ, ko na drakai kina. Ko na drakai kina, kua ni yani nona isulu. Laivi koya me yani nona isulu kai koya. Ia, gone ya se kila. Se bera ni dua na gone, se keirau veiwatini se sega na gone. Ni sa toso tiko na yabaki, sa ratou basika mai na gone, qai levu ga na gauna. Sa keitou sa mai tu tani tu, e? Mai Viti da sega ni leqataka tu ira noda nei, ira tinada lalai, ira na wekada, e? Tavaleda. Ira na veiqaravi, e? Ira na tinada lalai. Eda sa mai tu vaqo, you have nobody, just yourself. Ia dua na ka e vinaka kina neitou ta ya, koya kemuni, vakacava na nona oca tu mai na cakacaka, ni sa suka mai na yakavi, au sega ni kila how he does it. O yau ni sa yakavi, I rest, I sleep. Ke tagi na gone, veisau na pikini, ke vakacava tu na nona oca tu mai na cakacaka, ena tu cake, veisau na pikini, caka na sucu, me gunu, wili na sucu na tavaya, me gunu na gone. Io. So we just have to, kila ni siga taucoko noqu itavi tu o yau, e? Dau lako mai na yakavi, sa tukuna o koya, iko yakavi, iko vakacegu. Finding that balance. Siga iko qaravi iratou vinaka na gone. Neitou biubiu mai Viti, a dua na ka ko sa tataunaka vei au. Au sa kerei iko mo na kua ni cakacaka, mo tiko ga i vale. Baleta ni noqu cakacaka takes me out of the house. Ke keda veiyali ruarua mai vale, eratou na vakaloloma na gone. Sa na tiko mo qaravi iratou tiko na gone, o yau ga au na lai cakacaka. Cakacaka. Totoka. Totoka vakaoti. Teamwork, we have to help each other out, e? Dina. Ke sega, sa na wawale ga na tina, da tauvimate. Ra bulabula vinaka o ira. Bulabula kemuni. Ni bulabula vinaka sara toka ga nikua. But we have to help each other out. Otherwise, sa na kasura ga. Cakacaka vou qo, e? We really have to, it demands a lot of our time, e? And every now and then we have to remind ourselves. Sa dede qo da sega ni taubale, and there's so much engagements. You just eat and eat. You can really lose it, e? You forget to take care of yourself. Dina sara ga. So it really requires a lot of discipline. Kila, keda vinakata da rai ni vaqo, da raica noda ambassador mera look trim, look smart, e? That's Fiji. They're representing you. Da lako mai na mataivalu, dua na ka dau vakabibitaki kina ya. So we've been taught, we have no excuse. So now the ball is in our court for us to play according to the rules and really, but it's the personal discipline that really matters, what you do when no one else is looking. Totoka. Totoka vakaoti. Au qai vakasamataka ni vaka ga na ka e vinaka kina ni ta mai na mataivalu, e? E rawarawa tale ga ko na tabana ni tukuna tiko mai qori, sa levu na engagements, na kana, eda qai kila vinaka tu na mataqali kakana eda sa mai kania tu i ke, so much cholesterol, koya na ka vinaka kina. Sa da vakavinavinaka tiko ga, qai na vaka tale ga ni vakaraitaka na vanua drau mai toka kina qori, New York, there's nothing else above that. Sa koya sara tiko ga na vanua dou sa tiko kina qori. Otioti ga ni noqu taro me vaka ni sa mai toboki kedaru koso gauna, na cava sara mada na taro vakasamataka toka qo. Mai na gauna drau tekivu mai kina, na veivanua kece dou veitokiyaki kina, levu na gauna ni vakaraitaka tiko mai qori ni o koya e biuti kemudou vakaveitinani, he had to go out and work. Kila, very challenging, e? Dua na tamani bolebole levu sara tu mada ga ya, na bula vakawati, as a woman, cava sara mada e vakadeitaki kemuni tu na nomudrau bula vakawati na vica, 30, 30 na yabaki qo se 33? 33 na yabaki. What kept you grounded in your marriage kei na veikacivi kece, na veitabana kece e veiqaravi tu mai kina o koya? Io, matai ni ka, keda na iTaukei, ka da kalougata kina. Keda qai sucu ga mai, sa da susu tu mai na lotu, e? Dina taucoko. And sometimes we really take it for granted that it becomes like just a ritual, and you take it for granted that you grow up knowing God. Until you've been put through those challenges, when your faith really has to be put to the test. So levu na ka sa da lako curuma mai na noda bula e vukea na noda matua, vukea tale ga na noda, e ka ni vuli vei keda. Vei keirau vaveiwatini, you know, no marriage is perfect. I'm not a perfect person myself. But one thing I know, my husband is very patient. He's a very patient man. And very understanding. Dua na ka na noda dau, kila, na mataivalu mada ga, gauna keitou se tiko mai kina i Viti. Rua mada ga na yabaki, au veiwalitaka tiko vei dua noqu sister qori, noqu tiko yani California. Keirau kalasi vata mai Dudley. Tukuna gona o koya ni mai tu i ke, sa mai leqa nona watina, sega ni lesu i Viti. Au kaya vei koya, io, au tale ga mai tu i ke. Even though we here, but 10 years of that, my husband has been away. So he comes few days and he's gone again. For three, sometimes ke sa dredre na lesu mai ni levu na cakacaka. So na gauna tolu na vula da sega ni sota. Na lako Lepanoni, Sinai, dua na yabaki da sega ni sota. Dina. Dua na ka vei au mada, na mataqali bula na mataivalu, levu na mavoa, e? Dina. That's one thing, you know, when the peacekeeping started, I don't think they really factored that in, that peacekeeping will cause a lot of broken marriages, families. Families. And that's the price that our country had to pay with peacekeeping. Levu na gauna keitou dau, au vakasamataka lesu, matai ni gauna lai commanding officer kina o koya i Lepanoni. Koya gona ya, se sega na Facebook, sa da dau volavola, sa dau dua tu na noqu exercise book, volavola tu veisiga na ka keitou cakava tiko vaveitinani. Na lako kina na rotation, vakau na exercise book ya, tekivu tale na volavola, e. Ni yaco yani o koya lai wiliwili tu, e. Oi. Read that for the, but na ivola, e oti tu dua na vula, se rua na vula beka qai yaco, e. Qai yaco. So that's one thing that kept us going. Ia na gauna ya, au sa bibi mai kina mataivalu. So I spent, like, about 6, 7 years in the army. I left. Au sa lai cakacaka na Telecom. Ena gauna tiko kina na Telecom, kila ni tu na fax machine, e? Qori. I got one fax machine, bought a fax machine, me sa lai biu i vale. Au sa qai noqu vakasama o yau. Qo me keitou dau fax vaveitinani vei koya, e? So every day we can just fax him. That's cheaper than the phone call. O koya sa dau tukuna tu ga mai vei au, Mele, I don't want to save any money. I want to save my family. So anytime you want to talk to me, veitalia na sau levu ni talevoni, dou qiri mai. Keitou qiri tu ga, e sega ni dua na ilavo, keitou maroroya na lako ya, e? Kasamataka ni ra lako na sotia i Rapa Nui na gauna caka kina na peacekeeping. Each soldier, ko sauma mai na United Nations ki na matanitu o Viti, each soldier is paid $1,200 US, e? Ia na ilavo ya, me saumi kina na nona salary, na nona iyaragi, na nona isulu, na ka kecekece baleta na sotia, na nona tiko mai Rapa Nui. Ni gauna ya, se dau saumi, ni sa oti kece ya, sa qai lai vo ga. If I'm right, at that time was 11 Fijian dollars a day na allowance. E? Wow. So na ka ga e duidui kina na nodra rank. O kanala vata kei ira na other ranks, ya ga na ka e duidui kina nodra allowance, tautauvata kecekece. Gauna qo era sa kalougata, sa ra sau levu. I think they get $150 a day. At that time, that was only $11. Keitou na $11, after the end of the month, a laga mai na bilo talevoni, sa saumi. Sega na ka e maroroi. Go back to the fax machine. Keitou na veitinani, veimataka, fax. Vakasamakadua. I always thought that he was getting it. Niu fax yani ya, o koya na taura mai 100. That the fax machine is, vaka ga keitou tiko i vale na fax machine. Ni fax mai o koya keitou taura. Io. Au nanuma na fax machine tiko na nona valenivolavola, se tiko na nona rumu, e, ni na fax ga ni whatever we say, o koya ga na wilika, e. He never told us until he came back. Ni wilika taucoko na mataivalu. O koya sega vakadua ni tukuna vei au. Ni keitou fax tiko yani na veitinani, dau lako tiko vua na ops, e, ops room. Sa, ko sa lesu tale mai Viti, sa mai, dua na siga keitou talanoa tiko qo, and this issue came up, e, this story. O koya sa rau, ha? Kena ibalebale keitou dau fax yani, e sega ni dau lako yani vei iko. Ka sa rau koya sega, dau lako na ops room. O ratou na clerk, o ratou sa qai dau taura, o ratou lobiga, staple taka, sa qai dau koya noqu office. Ei, kena ibalebale era wilika. Era wilika qai lobi. Ka sa rau, kena ibalebale era dau wilika kece na ka keitou vola yani. Ka sa rau koya, io. Why you didn't tell me this, e? Ka rau koya, sega ni dua na ka vei au. Ka sa rau koya, sega, sega ni dua na ka dau vola yani, sega ni dodonu mo dau vola yani. Koya, what I wanted was for my soldiers to see that the same loneliness, the same thing they go through, I'm also going through it. They miss their family, I miss my family. Their family misses them, my family too misses them. So I didn't want to tell you because you will stop sending me fax. Isa, sa dua dina na rai oya, ya ga na ka rawa ni da kaya. Io, e qai koya ga ya ni, we just have to communicate, e? Ni keda na iTaukei, vaka dua na ka dau sega ni matau vei keda na to dialogue, e? To communicate, e? I mean, that's one thing we've learned. And earlier on in our marriage, we were put through this thing called the marriage encounter, marriage enrichment. O ratou na mataivalu? Io, sega. Oi. The Catholic Church used to organize that, Father Bransfield, e? So we went through the, you know, the marriage encounter twice. Even after the coup in 2000, our friends recommended we should go again and do a marriage encounter or marriage enrichment, which is what they say. And really, they taught us a skill that really helped us in our marriage. And that skill is to communicate. Even if you cannot talk to each other in person, na dialogue ya, we have to write letters to each other every day. And when you write, it's focused on you. It's not about complaining about your spouse, e? Vaka kevaka dua na ka au rarawataka, au na sega ni volavola vei koya meu tukuna. Nikua, au sega ni marautaka nomu tukuna vei au, qo, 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 e? Like, instead of focusing on him, I will be focusing on myself. So the way I write, the way I communicate, today I was upset, or today I was really feeling low because I realized that I did not do this, I did not do that. And I feel if I did this better, it would have helped you communicating yourself to me, you know? So it was always focused on myself. I think we all need that lesson. Yeah. So I think that's really what helped us in our marriage, just to learn to communicate. Because whether we like it or not, in the marriage, and it's a done deal. There's no way, we have to make the decision to stay in love. And it's not easy to love a person all the time, because the person has faults too. The person has mistakes, right? So the person you saw when you were dating is not the person you see when you're living with them. Then the real person you see, right? So it's a decision you make, whether the person makes a mistake or the person talks nicely to you today or screams at you tomorrow, you still have to love them. The bottom line is that you've made the decision to stay together and make it work. No matter what mistakes you make, you will both work together to make it work. And I think, ya sara ga dua na vuli, that's a gift that was given to us very early on. The gift of dialogue, that we had to learn to talk to each other. And then sometimes, ni keirau duidui na rau personality. I like to talk. My husband doesn't like to talk. He'll only talk if he has to. So two, can you imagine two personalities and two strong-headed people living together? And two people from the military living together. That's why I had to leave. It was just too much, hot-headed people living together doesn't work, yeah? Yeah. And then we all have to know our place, you know, sometimes, keda na marama. So sometimes I have to know, okay, au sa yaco i ke, there's things I cannot cross. I think that's what I've learned in these 33 years. And you just continue to spoil each other, love each other. I still expect my flowers every Valentine, right? Even if it's somewhere else, like, I remember in Nepal, tu mai Pakistan na tamadratou na gone, qai tukuna vei ratou na gone, "Buy some flowers and take it home for Mum." Neirau ulumatua, laga na mataka lailai sa voli senikau tu, kauta tu i koronivuli, qai suka na vuli, qai kauta tu mai sa malai tu na senikau. "Mum, this is from all of us. From Dad and us." So, you know, those kind of funny experiences, but those are But you know there was thought put into it, eh? So na gone me lako me lai voli senikau, ni o dau caka senikau, eh? So I think, why you have to buy flowers to someone who knows how to do flowers? And I can tell you spend more money on the flowers. Just give me the money, don't buy me flowers. The little things, eh? Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Sorry, I've been rattling off. Maybe I've gone off topic. So E sega, e sa totoka, totoka, totoka sara ga vakaoti. E a sara ga na usutu ni noqu kerea kemuni yani me daru mai veitalanoa, e? Baleta ni levu, e levu ena rai tu ga yani, Mrs Amele Tarakinikini, sa koya sara tu ga ya. But it's just such a beautiful thing, meda mai veitalanoa, who is Mrs Amele Tarakinikini? Because kevaka e sega o koya, na sega tale ga ni, au sega ni vakabauta ni na tu ena vanua e lai tu kina o Mr Filipo Tarakinikini. That's why au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni gauna, nodaru mai veitalanoa ena yakavi nikua. So au nuitaka ni vei kemuni na sema tiko mai, vei kemuni o ni na qai lai rogoca tale beka na neirau veitalanoa oqo ena dua tale na gauna, ni rawa ni o ni na vulica levu sara na ka e dau tukuni na vosa vavalagi, so much nuggets ena nomuni vakamacala ena yakavi nikua. Bera ga ni daru mai veivakamocetaki, dua beka, dua tale na ka o ni via wasea vei ira era sema tiko mai, vei ira tale ga era na qai lai vakarogoca na nodaru veitalanoa? Io, au vakavinavinaka ga ni soli na gauna me drau veisureti mai mo mai vakaitavi na yakavi nikua. There's nothing special about me, but I'm just really grateful ni dua na gauna qo daru mai veitalanoa, and I know a lot of times we don't want to share things about our lives, so I've been very open in sharing some of my own personal stories. Dua na ka ya me keda dau vakasamataka, so na gauna keda dau sega ni via wasea kece na ka da kila, e? Dina. Ra dau vuli kina eso tale na itokani. But now when I look back, niu raica lesu noqu bula, ia na Vola Tabu mada ga e tukuna, e. Keda na, you know, the older, shall I say, you know, the generations, maybe not the older, but the wiser generation. The wiser. We've been, you know, we've been through the mill and we've been refined. We've been trained, and let's not keep it to ourselves. Dina. It's meant for a reason, for us to share it with the younger generation. And that's one thing I've learned. Now, ni da lako yani vaqo i Viti, ko keda dau rai cake tu vei ira, ira sa yali, e? Dina. Sa ra yali na marama tinada, ira noda nei, sa caka vaqo na soqo, sa keda sara ga qo, sa na the next generation. Sa kena matua, e? Sa da matua tiko mai, sa caka na bikabika vaka na somate, sa da vireki, sega, sa keda sara ga qo sa generation ni bikabika, even though we don't want to go and sit there. So one thing I've learned, that every time I see, mo raica dua na gone, cauravou se gone yalewa, I try to give a nugget, e? I try to say a positive word to that person, e? But e dua na ka, ira na luveda, ira na raici keda ga, they see all our weaknesses, they know everything good and bad about us. We are a mirror, and we are an open book to our kids, so they know you inside out. Inside out. Sometimes da soli advice vei ira, ira sega ni via rogoca, e? Vaka au dau tukuna vei iratou na noqu gone yalewa. Na tamamudou ra vaqarai koya na United Nations me ra kere vakasala. Io, keda i loma ni vale duatani, e? They just see you as mom and dad. They don't see you as someone who's worthy to give them advice. But everything I've learned along the way, if I can say one good word to a person, to a young person, that makes my day. And I think we all can do that, like brighten up somebody's day just by saying a good word, say a blessing. And it's not easy, but the more you do it, it becomes a habit and it comes out naturally. Dina taucoko. Vinaka vakalevu, Mrs Amele Tabuya Tarakinikini, mai noda vulagi dokai tiko ena yakavi nikua. Sa keirau mai sivia toka na gauna eda dau mai cava kina na noda porokaramu. Ia sega na leqa, e totoka, totoka sara ga vakaoti na veitalanoa. Se mani dua tale na gauna o ni vinakata me datou mai veitalanoa, qo na nodatou vatavata. Kevaka e tu eso na nomuni vakatataro, vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua, ni na qai lai rogoca tale beka na veitalanoa oqo. Dua tale beka na gauna, tu beka eso na ka o ni via taroga vei Mrs Tarakinikini, ni qai volavola ga mai, sega na leqa. Sa vakaraitaka tu ya o koya ni sa tu vakarau me na dau wasea yani na veika eso kevaka e rawa ni dua na ka. Dua na ka e rawa ni na vukei kemuni, rawa ni o ni na vuli kina, e a sa dua na toso levu. Sa dua na yaga ni neirau veitalanoa ena yakavi nikua, e? Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, da na qai mai veirogoci domo tale tiko ena loma ni vica na siga mai oqo. Au sa vakanuinui tiko ni sa na mai tomana tiko na veiqaravi ena yakavi ni mataka, Tupe. Bula vinaka, Tupe. Sa vo sivi toka qo na 7 ena 28 na miniti me yacova na gauna da na qai mai veirogoci domo tale tiko kina. Nomuni itokani, Una Vunidakua, ni tei vakacegu toka mada. E dua na ka, au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na ga o so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qa vokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qa vokavoka. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai, vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kau